Good morning. Damtek hia? I damtek hia? Ai le, tingto ni-in ah Topa zahtakna tawh kal khat sung tawntung i Topa in ah khualzin gamvakte ahi zongin, inn omte, nasemte, sangkahte, hihna khempeuh ah damna hong pia in ah, tuni ama biakinn siangtho hong zuansak in ah, amah tawh kikhawlkhawm, holimkhawm, amah tawh nungta khawm ngiat in, amah tawh hun zang khawm ngiat in Topa maipha zong a hong pai eite khempeuh, mihingte piak theih loh Topa kiang bek pan hong pai lungnop tawldam khamuanna tu le tawntung hong om ta hen. Halleluiah. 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 Tua i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni i pailam le i ciahlam kilamdang ngiat ding hi. Amen. Topa in ah i hun gelna khempeuh ah ama ompihna musak ding hi. Worship sungah zong Topa in hong lawng ngiat ding hi. Sermonna sungah zong Topa in hong lawng ngiat ding hi. Phatna, lasakna, piakkhiatna, hihna khempeuh ah Topa ompihna ngah ngiat ding hi hang. Halleluiah. Vekpi in halleluiah thum vei ci ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut bengna tawh Topa muak zia ni. Ai le. Thusuak khat ci ni maw? Thusuak khat ci ni ah. Worship team te kahto ve ua. Worship team te kahto in ah. Phatna la sa khawm zia ni maw? Phatna la sa khawm zia ni. Khut bengna tawh muak zia ni, ute naute. Tuni Topa hopihna, Topa lawnna, Topa angvanna thak Topa ngahsak ngiat ding hi. Kamsate na ci sa ni maw? Kamsate lui tui luang sialsial lunggulh. Ute naute, tuni in ah Topa kammal, Topa na lunggulh zahzah Topa nang tung hong tungsak ngiat ding hi. Kamsate lui tui luang sialsial lunggulh mah, Topa nang kong lunggulh hi ci-in ah i Topa phat zia ding hi. Kamsate lui tui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. I Topa na lunggulh zahzah na khutte lamto in ah tuni in ah Topa mai-ah ki-apna nei ding hi hang tuni in ah. Ka lungsim deihna biak dingin kong lunggulh. Khatvei lai kamsate lui tui luang sialsial lunggulh mah bangin, kamsate lui tui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim, nangmah bek ka lungsim. Hatna le nopna, deihna le biak dingin kong lunggulh hi. kiang phet ah ka hong kipia hi. Nangmah pen ka lungsim deihna le biakpiak in kong lungkim hi. Topa, nangmah bek kong lunggulh uh hi. Nangmah bek kong kisam pen uh hi. Nang hong nei leu na khempeuh kicing ta hi, Topa. Tuni-in ah ka hihna bangbang uh tawh nangmah mai-ah kilui ung ei, Topa. Ka mawh ka khelhnapi mah uh, ka kicin lahpihnapi mah uh tawh nangmah mai-ah maipha zong dingin ah, Topa, kong kisa uh hi. Topa, tuni biakpiakna hun geelnate khempeuh a santak biakpiakna hong suaksak ta in. Nangmah hopihna awte hong zasak ta in. Nangmah lawnnate ngahsak kimciat ta in. Aw, nangmah ompihna thupha ngahsak kimciat ta in, Topa. Lungkham sinkhamna khempeuh lungnopna tawh nangmah laihsak ta in. Aw, Topa Pasian, tuni-in ah nangmah mai-ah kilui mimal khat ciat kote adingin ah, Topa, a lamdang kilamdanna Kha Siangtho nangmah nasepna le nangmah tungsak ta in. Tulaitakin ah leitung mun tuamtuamah tuikhangin huih le guahte in ah, Topa, inn le lote, lampite kisiasakin nuaizan uh hi ta se mah leh, mun tampi takte ah gal le sa tawh buai hi ta se mah leh, mun tampi takte ah galtai in inn le lo nei lo in nek ding dawn ding kitasam in om ta se mah leh, Topa, tuni-in na tate nangmah hehpihna sung mah, Topa aw, nangmah biakpiakna nei thei dingin ah hun le nite nong kawm lai-a nuntak khuasak husannate hong kawm lai Pasian, na tung lungdam ung ei. Ko mimal khat ciat adingin ah, Topa, deihna khat ciat nong neihnate a thakin hong phawksak ta in ah, tuni kote hihna bangbang tawh na mai-ah mah kong kiluinate uh, Topa Pasian, a santak biakpiakna hong suaksak ta in ah, hun geelna khempeuh nangmah ompihna ngahsak ngiat ta in. Nangmah ii kammal, nangmah thute, nangmah late an duh tui duh bangin a lunggulh ngiat in, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin ah a lunggulh kim ding mimal khat ciat hong siam ta in. Honpa Jesu min suangin na mainuai-ah kunin thu ngenin kong ki-ap uh hi sangin Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni. Savior? Have you heard of his perfect love? Have you heard of the one in heaven? Have you heard how he gave his son? 'Cause I have found this love. I believe in the Son. Show me your way. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be. And nothing will ever change that. I believe in the one called Savior. I believe he's the risen one. I believe that I'll live forever. I believe that my King will come. 'Cause I have found this love. I believe in the Son. Show me your way. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. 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 Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be. And nothing will ever change that. You will always be, forever you and me. Oh, nothing will ever change this. You are my best friend, and you will always be. And nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend. You are my best friend. You will always be. And nothing will ever change that. And nothing will Lungsim lei buaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in lungkham ka om lai-in ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Sim lei buaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in lungkham ka om lai-in ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zaw, Topa ah kipak ning. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Aman kei ding a hoih thei a, ama deih bang ahi. Lungkim taka zuih dan sinin ka om. Ka thuak nading, ka gim nading aman a hong pha leh, ka vui nading a om lo e, amah sungah nuamin ka om zaw ding. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zaw, Topa ah kipak ni. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Ka buai hangin a buai ngei lo, Topa sungah ka nuam. Ka zawh lote hong zawhsak thei ka nei. Mangbang taka ka om hangin amah mangbang ngei lo. Lungkham taka ka om hangin a lungkham lo, Topa ah ka nuam hi. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zaw, Topa ah kipak ni. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. Phat Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hello? Hello? Nini Ta Cian cih Kawl la tawh Topa min phat nang nei nung. စိန်ထားဆုံးပစ် သင်ရဲ့ရှေ့ဆက်လမ်းကို ဆင်ញပြမယ် သွားမယ့်ခရီး Solo sa ding hi keng ei kei bel. Sia mei maw tawh kalkal bek. Topa dingin ah i khinkhiat sum le pai, sawm a khatte ahi zongin ah mission fund-te Topa mai-ah apna nei nuam hangin ah. Thungetna nei ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim a ka nuntakna uh hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, tuni-in Topa na thawhkik ni hun nuamte nong ngahsak kik a, Pa Pasian, tuni-in ah nangmah phat ding, bia dingin ah kong pai laitakun ka pumpi uh bek hi lo Topa, nangmah nong piaksa sung panin ah sum le pai tawmnote kong khenkhiat uh tak ciangin ah, Pa Pasian, a kizat a kizekna ah Topa zat cingin, Pa Pasian, mission fund-te in ah Topa, gam mial-ing nasepna ah muibun ngiat hen la, a kitangsam, a gilkial dangtakte adingin ah Topa, a kizang sum le paite hong hisak ngiat ta in. Mi tampi takte in Topa nangmah hong theih ngiat nading, mi tampi takte in nangmah hong muh lawh nadingin ah a kitangsapna mungah Topa nang hong zatsak ngiat inla, Pa Pasian, bek tham loin ah nangmah nong piaksa sung panin ah Topa, sawm a khatte mahmah zong Topa nangmah kong pia kik uh a, Pa Pasian, zonna vainate ah lawhcinna daupainate Topa ka ngah semsemna hong hisak ngiat lai ta in. Bek tham loin ah Topa, piakkhiatna tuamtuamte khempeuh ah zong Topa Pasian, a lamdang takin ah mimal innkuan ading cidamna, lawhcinna, daupaina, mavannate ka ngah semsem nading uh le nangmah tawh kizopna sungah nuam ka sak semsemna uh, suahtakna ka ngah semsemna uh Topa, piakkhiatnate hong hisak ngiat lai ta in. Hong piakhia mimal kim nuntakna sungah Pa Pasian, a zah tampi thukikna le cidamna, lawhcinna, daupaina thuphate tawh hong thukiksak ngiat ta in. Nangmah khutkuang mawhnoi sungah Jesu min khat bek suangin kong ap uh hi, a nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hello, tuni online pana le biakinn ah kikhawm mimal kim khat ciat Jesu min tawh hong mawk masa ung. Tuni lungdam kohna ding le thuzaksak teng hong tangko ung. Tuni eite kiangah hong zin Reverend Cin Cin Khai tungah i lungdam mahmah hi. Topan a gam le minam adingin hong zatsak semsem ta hen. September kha biakinn hong puahsak ahi Nu Thang Kim, Nu Cing Ta, Nu Zal, Nu Siang Nu, Nu Niang Tawng, Nu Cing Pi le paak hong suansak ahi Siamah Vung Toih tungah lungdam mahmah hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. October kha hong puahsak dingte Nu Man Pi, Nu Ciang No, Nu Lam Dim, Nu Cin Deih, Nu Zen Lun hi ding a, paak hong suansak dingin Nu Sa San hi ding hi. Youth meeting thuzaksakna, a ni September kha 22, 2024, a hun nai 5 PM, a mun ZCC biakinn. Tangda Sen thungetna tawh meeting nuamtakin kipan thei hi. Agenda masa, 2024 ZCA T-shirt cianlaite pen pek nga kizuak ding hi. Agenda nihna, Youth Recreation. October kha 26 ni, nai 3 pan nai 6 PM Youth Recreation neih dingin kikhensat hi. Decoration pen sianu le khangnote kiseh hi. Khangno kum 13 pan, khangno kum 13 tungsiahte kipai kim ding hi. Dress code, business attire kisil ding hi. Color pen optional hi. Makeup hihsak dingin Lia Waisen, Lia Kimkim le Lia Cingpi. Program and meal, siapa le ZCC chef te muanna tawh kiseh hi. Camera pa Pau Sau muanna lianpi tawh kiseh hi. Youth Recreation fundraising pen September kha 28 ni Friday ni hong kivak ding hi. Fundraising pen hong kivak khin a, hong leisak khempeuh tungah lungdam kong ko uh hi. Tua bek tham loin ah, chairman hong piakhia hi, Nu Ciang ahi zong, Nu Manpi ahi zong, Zusan meh a hong bawlsak Pa Khai Lek tanu pa ei zong a hong zuakpih ahi Pa Hang le tang December Cinpi tungah YM min tawh lungdam kong ko uh hi. Agenda thumna ah kum 13 tungsiah khangno mimal kim tungah thupha bawm lai-ip hong kihawm ding hi. Tangkhual tawng thungetna tawh meeting nuamtakin kizo hi. Maikal Sani ni October kha ni 5, 2024, pastor teng le upa teng khathak thupha puak inn ah hong vak ding uh ahih manin ah i inn tek ah om kim sawm ni. Tua le biakinn thak project a dingin ah thungetna phawk ni. Thank you, bye. Media team te hong nasia mahmah ei nguai. Tuni eite kiangah a hong zin Reverend Cin Sian Khai, Emmanuel Baptist Church, Lasu, maitang muakna nei nuam i manah Sia Khai na tuna pan nong ding zo pak diam, khutbetna tawh muak zai ni. 2018 in ah US, Columbus hong zin maw. In ah tu a nih veina suak in ah, a masa le a nih veina, no suah semsem mawk ci Sia Khai. Ai ta nih nei khin maw. Ta nih nei khin in ah Sia Lang Kap, senior pastor maw, church pastor Sia Lang Kap pawlpi amah assistant pastor hi ei ci tua. Ken no mang hi sungah Pa Dal Buai, a Pa Kim Pau te tawh amau pu unau maw. Pu unau, a Pa Kap Pau te tawh pu unau hi ei ci khat tua. A mangngilh khawng i om khak zenzen le maw, tua khat hong remind nuam ing ei. Tua lo zin le leng om le den ciang cin in ah, pawl sanna ah zom pah ni in ah, Pa Mung Tawng le Nu Neipi te innkuan maw, mai-ah nong paina ding uh Jesu min tawh sam ei, khutbetna tawh muak zai ni. America pai veve bel US tung masa ci hampha sa ing ei maw. US tung pah hi lian maw kai ciang a. Ya, Kim Kim, Kim Kim, a lian pen Kim Kim maw. Tua ciangin ah, ya, a peng ta nih pen bang le bang ci pang no le. Mangngilh ta bang i sam kang tai cia maw. Ya. A peng ta nih, i pen i lamah pen Hopi. Ya, a neu pen Nunu. Daniel. Daniel maw. Ai kile dan zila maw. Lungdam hang ei nguai. Topa in ei thungetna teng dawng in ah, nuniang in ah, Neipite innkuan a ding thu ngen ni hong cih cih mah tawh tun i mit ah, i mit tawh mu thei ta hang ei maw. Tua i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Nuniang ka cih ciang Pasian hi lo ka cihna hi lo maw. Amah nupite mah pahtawi masa leng ah an lim meh lim kine khai ciang cihna hi ing mai. Lungdam hang ei, tua ahih manin ah, ya, a Pa Mung na zong, Nu Neipi na zong maw. Topa tung lungdam kohna teci panna zong tomno zong neih nading uh maw, na lungsim vua Topa i hong ompihna, Topa i makaihna maw, teci panna pawlpi mite khen hong nei zo diam. Lungdam ei mata, hih bangin ah Pasian tate, mi siangthote tawh hih bangah kong kimuh thei uh. Kote hang hi peuhmah lo in ah Pasian a gelsa, ei pian ma peka, leitung pian ma peka a gelsa hi na mel zong en thei lo. En Pasian tungah lungdamna lianpi, mihingte in bang bangin ah vai i gel ta zong a, mihingte i gelna pen i gelna hi a, Pasian a tangtungsak ding Pasian ahih manin lungdam mahmah. Hih bangin ah no le, ya, Pasiante zong ka innkuan un cidam ludam a, buaina haksatna om lo in ah, cidam takin kong tun thei uh maw. Hi Malaysia ci tak hang hi. USA leitang ah. Malaysia nihna. In lungdam, Pasian tungah masa pen lungdam ko masa ing. Tua ciang, kong buaipih in ah a lamdang phadu in ah Sia Mang Sen ei a, Pa Mang Sen kici zaw maw, Mang San kici zaw, tel Pa Mang, Sia, Pa Mang San maw. Tua mahmah tungah zong lungdamna lianpi hi a bul bek pan maw. Hi no i veng ci ziam hi a veng min zong haksa peuhmah hi na. Tua bek pan a ia hong pi ding hong teng tawh ko ma Malaysia pana kong tun, kong tuahna lian uh pana ko i tunna ding lian ciam pan maw. Tua pana ko hi lamang kipiak nuam kai ciang uh a tua lai pana hong vaihawm ia Pa Mang Sen le ka Vai Sente a kipan ia ka Pasiante ka sungte maw. Tua kipan amau hong vaihawm, hong vaihawm dikdek khit ciang hi lai munah ka tun theihna ding uh mawtaw pen buaina om lo hi lo, buaina lamkal khawngah zong a puakkham dektak phial khawng hi tuak hi. Buaina a khauh pai mahmah dan hi na. Tua bang hi kawmkal ah hi ta leh Pasian ah hong zawhpih in ah haksatna om lo hi lo a hong zawhpih Pasian tungah zong lungdam Pa Mang San hi na. A pat pan a tawpna dong a mai sep le bawl nusian mawtaw a zia ta tawh hi bangin ah ko hun ding khensak tantan liang Pa Mang Sen tungah zong kote i thu zawh lo ding lungdamna lianpi Pasian hong thuksak ta hen. Tua pan ah Pa Thang Bawi mahmah zong mawtaw ko hih lai pan ah Pasiante hong pai na, Huaisante hong pai ia Pa Thang Bawite tawh, Pa Thang Bawi tawh kimuh theih nading citciat bang Pasian lammat taktak hi. Malai pan ah Pa Thang Bawi khualzin, khualzin hong ciah ding tawh kituak citciat in ah tua tawh ko mawtaw lah ia Huaisante hong paina pen lem lo lian ahih ciangin tua ciang tawh hong kiho in ah Pa Thang Bawi, Pa Thang Bawi tawh hong kimu citciat, hong lem citciat in ah tua ciang tawh hong pai toto, hong pai toto in Pasian hoihna lamdang tak hi. Pa Mang Sen, Pa Mang San maw, le Pa Thang Bawi tungah zong a nakpi takin gen zawh lo lungdamna lianpi hong ko hong hi a, hong pai mimal kim khempeuh le a za ngai mimal kim khempeuh tungah maw lungdamna lianpi le. Tu pan hi a, kua le, Thangpi, no Thangpi cim ta. Ko bel Kam Lam ci ziau un maw. Ko bel tanau hin maw. A kithei lua in Malaysia khawng a kithei lua in ah ko i kisap dan hin maw. A lamdang hi kei in ah tua tungah zong lungdam mahmah, amah zong khangno khat hi mah ta se leh amah zong hih banga kote a dinga hong vei a, hih bang gam pek pana hong thapaipih mimal kim khempeuh tungah Thangpi a kipan neu pen pan lian pen dong maw tawh lungdamna lianpi hong ko ngei hi. Tua ciang hi in cinah a kicing gen theihna zong om kei in ah pau zong Greek pau khawng kei na ven maw tawh siam khang in ah en ai thei bangbang in ah no i nong san theih ding un ah kong pau theih loh hang ah lungdamna lianpi hong ko ing. Hih bangin Pasian in ah note maitang tawh a mi siangthote tawh hong kimusak maw tawh kote hong cidam ludamna hong pia lungdam mahmah ing. I gen di, gen tuak gen tuak lo zong thei ban khang in ah hong maisak un la ka khialh kha nak khang na om a le zong lungdam mahmah ing sia. A la lam si nuam pen maw? Ai ni pi ciang cin ei maw tua la la lam. Lungdam hang ei leh Pa Mung Tawng le Nu Neipite innkuan, Zomi Christian Church Columbus pawlpi thukhun tawh kizui in ah tuni a kipan in ah pawlpi mi i tau cin a Pasian gam le i minam a ding khut kilen khawm ding in ah Jesu min tawh kong muak uh hi. Topa'n hong tonpih ta hen. Khutbetna tawh muak zaw ni. Ken thungetna nei ning. Topa lungdam ung ei, na hehpihna kong phat uh hi. A beisa kum tampi lai pek panin ah Pa Mung Tawng le Nu Neipite innkuan gam nihna Mali panin ah gam thumna tun theih nadingin ah Topa mihing lam pan hanciamna tuamtuam a neihna uh tawh kizui-in, lunggulhna tuamtuam a omna tawh kizui-in ah Topa nangman hun khat khit hun khat, kal khat khit kal khat nang nong suan topih a, Pa Pasian aw, suan le pak, suan le pakte zong nong pia a, aw Pa Pasian, haksatna buaina tuamtuam om ta se mah leh nangman nong zawh topih a, Topa Pasian, leitung bup in ah a tun nopna, a ten nopna America leitang, A diakdiakin nu le pa le sanggamte ang hi Columbus leitang thupi u le nau lawm le gualte i mapan khopna ZCC Columbus pawlpi hong tunta nai menah lungdam mahmah ung. Hihte nangmah nong hehpihna hang bek mah hi ei Topa, tuni a kipaninah America leitangah kote tawh khut kilen khawmin leitung thu vantung thu ah mapang khawm ding ka hih manun Topa Pasian nangman a thakin hong tonpih ta in. Aw Pa Pasian, amau innkuan hangin na pawlpi kiphungvuh semsem hang hen a, Khazih gamtang zai semsem in nangmah min a thang semsem dinginah Topa Pasian na piak kivangna talent Kha Siangtho letsong tuamtuamte a met pungsak dinginah na tate innkuan thakin thupha hong piasak ta in. Aw Pa Pasian aw, zumvai tuamtuamte hi zongin, mailamah Topa nuntak khuasakna ding mabante hi zongin, aw Pa Pasian nasep silbawl dingte, sangkah nadingte hi zonginah, aw omnang, khawlnang, giahnang, inn le lo dingte hi zongin, khat khit khat nangman ma nong suantoh ding thu kong ngen uh hi. A beisa gam khatna gam nihna sungah Topa a tuahkhak uh haksatna, lunggimna, aw Pa Pasian, gentheihna tuamtuamte lungdam kipakna tawh Topa nangman hong kheksak khin nai man ka lung uh dam hi. Hihte khempeuh Topa nangmah hang bek mah hi ei. Aw Pa Pasian, America Topa a diakdiakin na piak tanute le tapa zong Topa Pasian leitung pilna sinna uh ah Topa Pasian muibunsakin a, ni khat ni cianginah Topa nangma lapsangte a suah ngiat dingin thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, nu le pate in zong hih America leitang nuntakna tawh kizui in, kalsuanna tawh kizui in, aw Pa Pasian, nangma makaihna khut sung mah Topa makaih siamna, lamlah siamna, pattah siamna hong ngahsak ngiat ta in. Tuni lungdam kipak takin Topa kote tawh khut kilen khawm dingin a hong kiam mah bangin nangman hong sang in a, amau innkuan hangin a Topa nangma hoihna mite tungah a kilangsak zo semsem na tate ka suahkim ciat nadingun zong hih thu teng khempeuh Honpa Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi, sang in Pa Pasian aw. Amen. Sia Hiam Zin le leng dang om lai hia? Aw, ka lai sai a Pa Mungte lo maw? Mawk peuhmah. Salute ci leng lo, kimu lo sawt ding vai. Electrician mei sia. Lungdam hang ei. Khutbetna tawh muak dei a ni ei. I phawk lai maw, tuma kum thum kum li khawng ta maw. Pa Lian Pu te na mei bawl ang leng zialzial hi ei. Tun US hong tung kik nai ciang lungdam hang ei lawm. Tua lo zin le leng dang om hia? Zin le leng ahi lo khat. Tuni surprise khat bawl nuam hang ina. Sianu khutbetna tawh muaksak dih vo. La bel hong sa sam kei nung e maw. Amah bel a thu lam mai ngap zaw pian ina. Ina. Amah zong kum 20 cing pen mah tai cianga. Teci pan maw bang maw. Ai kei leh lungsim a suak bangbang maw. Aman thugenna tomno hong nei in cina. A sau lua le ken hi pan na mit sinsin ding maw. Siapan hun hong pia ih manin ah lungdam ing. Nungkal a Sani ni tak din sawm in ah, tua le Pa Khup No tawh ka din uh kituak lian e. In kei zong tukik hong muh khak ding lau kei cia tukik sai e. In zani tak ding ding ka cih pian kik in siapan zing ciang ding vet o hong ci in ah, lungdam ing cih mah masa na pulak nuam ing e. An kei bel ding zelzel ka hih ciang hampha ing maw. In leitungah mihing a mate Pasian in nu le pa hong pia in, nu le pate sung panin ah ka pian zawh kum 47 bit sitset ta ing ei. In 50 naih mahmah ta ing ei maw. In tua zong Topa tungah lungdam ing. Ka nu ka pa, ka pianna ka nu le ka pate tungah ka lungdam, hih tengah zong nun hong dampih lai ahih maninah ka lungdam mahmah hi cih nu le pa thu um mi sung paninah khangkha in, amau sung mah paninah Pasian thu nungtate sinkha inah neu pan kipan, i zakna bek hi lo inah mate, i upna tawh gupkhiatna sang thei dinginah nu le pa hih bang nei kha ka hih maninah Pasian tung le ka nu le ka pate tungah lungdam ing. Nihna ah Pasian inah mihing i hih manin kum khang khat bek kinungta ding mate, khang nih khang thum i nuntak nop hanginah khang khat nuntakna sungah Pasian in kei a dinginah a hoih pen, kei hong telsiam ding le kei hong khual dinginah pasal hoih mahmah, ei teng a dingin bel siapa hi vencin kei a dingin bel upa ci se ni maw. Hong pia ahih maninah zong lungdam ing maw. Ka kiten zawh uh zong kum 20 le kum bangzah hi ta leh, kum 30 pha ta ia. Kum 22 pha khin maw, 23 sung a lut hi ta inah tua ciang dong Topa in hong kalsuanpih in leitungah haksatna om lo hi peuhmah lo maw. Siapa cih zenzen hang ko zong a kitawng lo hi lo ka hi uh maw. Lungdam kohna cih tak cianginah mite in siate khempeuh pen a lungduai mahmah ding kisa mate, a heh ngei lo ding kisa. Ahi hang siapa heh na muh khak ngei loh man uh hi. Mi khempeuh in siapa le lungduai lua, siapa lungduai lua cihna. Siapa heh na muh khak loh man uh hi. Kei a thei pen hi ing cih maw. Ina ahi zongin, tua dan kong cih cianginah siapa gilo hi ka cihna hi lo zaw inah, mi lungduaite zong, siate zong mihing mah ahihna ka pulak nopna hi zaw hi. Paukhialh hamkhialh om zong ka nupa kikal uah kitelkhialhna tampi zong om mah ahi zong tuate khempeuh sanginah Pasian in a hoihna tawh hong tuam zaw inah kimaisakna mate, itna a kinei zo dinginah, tuni ciang dong kalsuan khawmsak ahih manin hih bang pasal ka neih khak maninah zong siapa tungah ka lungdam le Topa tungah lungdam ing cih pulak nuam ing. Tua banah ka sanggamte maw, sanggam ci phadiak ninah ka sanggamte in pen tuni ciang dong mah ka kisapna khempeuh ah hong huh in hong huai inah mite mai-ah ka din tak cianginah maizum loh nadinga kipan nikten puansilh, banga kham le nguna kipan mate, khedap dongah hong guan un a hunhun inah hong piakhia ka sanggamte tungah zong lungdamna pulak le, hih tengah ei kiang cinsen in maw Columbus ah i om zawh inah Pasian hehpihna tawh nasep ka khawl khit bang pan kipan bang pen, pawlpi mite a kuamah peuh in hong itin hong huai inah noteng nong piak teng mau silhin mate te zalzal kei in om theihna zong noteng hang hi. Vekpi tungah hong piakhia mimal kim tungah zong lungdamna hong pulak phapha nuam ing. Tua bek tham lo inah tukum pen kei a dinginah ka suah ni pen, tuma kal nih val khin ta maw, hinah ni nga ni Friday 13 ni hinah ka suah ni pen. Tua pen siapa inah surprise taka hong vaihawmsak hi maw, tua ma kha nih inah July kha peka hong vaihawmsak hi inah kei zong mihing lam pan kilamen ngam keng ahi zonginah, a zi hong itna le ci ni maw, ko kikalah Pasian inah a lamdang takinah, lampi hong honsak ci ding hiam maw. In tua ahih maninah, ka suah ni surprise takinah ci ni e, Florida paipih dinginah hong vaihawmsak tak cianginah kei zong lamdang zong sa, sum tampi bei ding mate, khual ka zin zelzel uh hanginah tua banginah ka bei uh tak cianginah vanleng sap zong mi khat bek hi lo a thum pha ka hih manunah tampi tak bei cih zong i theihsa hi mate, khat khual zin zelzel ten. Inah tua ban ka zin khop ding uh vaihawm tak cianginah zong khangnote tua bang veve hi leh, khangnote zong hong zui thei hiam le tua dan hi leh vai lem lo ding hiam cinah siapa kiangah, lungsim takpi tawh ka nget tak ciang ci mai ni mihing lam pan. Siapa in hong nial vet lo e, inah tua le, hong vaihawmsak ci ni e, a tomin vaihawmsak inah kei lam pan bangmah ka piak thei om lo hanginah, a hotel uh ahi zongin siapa in a vai khempeuh hong vaihawmsak in kikhawlkhawm thei inah khangnote 12 ding hin 11 tawh va kikhawl thei inah ka paina uh, ka zinkhopna uh, ka kikholhkhopnate uh ah, siapa in a vekpi a a si ahi zenzen lo hang, hong zui mimalte in zong a vanleng sap uh a lang bang pia, khangnote in zong a lang pia, a dangdangte pen siapa inah hong vaihawmpihsak cih banginah tua banginah, kei a i tawmin la ing maw. Inah kei ka suah ni pen kei a dingin, special pha deuh ci ni maw. Inah ka lungdamna, ka pulakna hinah tua bek tham lo in tua ka suah ni inah zong Ken pen ka suah ni pen ko innkuan in bawl den leh biakinn khawng ah September kha suak pen tukum bawl lo hi ve mate Pa Kap. September kha pen kum sima niangtui le moh maw, nek theih khat maw kibawl den. Ahi zongin tukum pen bawl lo. Ina, ahi zongin ah tukum pen Thangpi maw, Tang Thangpi i media pu in zong special takin ah ken bel naupang vai ei tua cake khawng ka cih leh tua dan hi kei ei, u khek va lei ning ei ong ci hiathiat in ah, aman ice cream cake teng lei in ah khangno teng mah tawh tua banga hun zang khawm thei, Pasian thu ahi zongin ah, leitung thu ahi zongin nitakin zong hun la khawm thei, numei teng a tuam, pasal teng a tuam cih bangin ah mailam nuntak kalsuan nading, mihingte i kisap mate, mailam a dingin ah ngaihsut kholh nading, kigin kholh nading tampi takte zong kikum khawm thei bek tham lo in ah, Pasian hehpihna tawh Jacksonville ahi zongin, Atlanta ahi zongin ah ka va zin khak, ka va phak khak nau pawlpite in ah ong limdawn mahmah uh ci ni maw, Pasian thu um mite ahi mah bang un ah ong limdawn in ong thupi bawl mahmah uh a, amaute zindo siam mah bangin eite zong zindo a siam semsem dingin ah kipulak nuam hang ci maw. In Pasian min tawh i zinna ah i sepkhial bawlkhial zong om kha thei ding. Ahi zongin tuate khempeuh hih teng panin ah maw pawlpi mite a kuamah ciat in ah thungetna nong panpih man un ah, liamna baina om lo, thusia lasia om lo in ah mate, no teng i nong panpihna uh, thungetna khatvei bek ong phawk kha na hi uh zong, nisimin ong phawk kha na hi uh zong, nong phawk khaknate hang un ah Pasian in ah cidam takin ong puak kik bek tham lo in ah a lamdang ah zingsang sima nai 4 ta hi leh tho setset maw. In lamdang mahmah maw, nungak tangvalte zong thupi sa ing, kei bang hi Sunday school khawng ah ka kimuh, khangno hun khawng kimuh cih loh buang, tua dan a personal lian a i kikholhna om ngei lo ahih manin ah zingsang tho ka vekpi vua a om bang bawlkhawm nekhawm ngeingai, ka van uh thoh kik lullul zel, state khat khit state khat mate, ni thum pen zingsang sima tho in tua bang dan a paikhawm. A cina zong om lo, a gilna ah a lel cih zong om lo, Pasian a hoih dan, thungetna teng dawn dan. Bek tham lo in ah, nitak an pen pizza bekbek ong hi e. In, nitak thum hi in ah, nitak thum a pizza ong hi maw. In ah, Tangmang Sian om hia, khualzin hi ci ngel veng mong tung nai lo maw. Tangmang Sian in ah, nitak sim, nitak thum khualzin, nitak thum pizza mudah ing ci kei in. Tua zong Mang Sian ka khualzin khawm tengin Mang Sian ka phawk napi uh hi ci maw. Tua pen Mang Sian hi kam pen diksa mahmah ung ci khat zong ong pulak nuam ing ei. Tua bek tham lo in ah, ZCA Sunday ahih manin ah Atlanta siapa in thu a va gen, thu genna ah khangnote zong worship khawng kilem thei lo maw, ahi zong Pasian in ah Kha Siangtho in ong ompihna pen ong kilangsak in ah vai khempeuh mihingte gelna sangin ah Topan a hoihzaw ong zawhpih in thu zong ni min mahmah in ah, zong nuam mahmah in ah, kikhopnate zong nuam mahmah in ah, ei kiang bang ci se leng i kipat tung lai a North Star Road, I mean, Northwest Boulevard ah i kikhop lai dan lingling banga mate, hun kizang in ah, a sung pana khat in, tua hi kei vio, tua hi zaw lo maw ci in ah kidawng ziazia e maw. In tua khat pen, tuma kum 15, 16 lai va phawk kei ing maw. In ka lung leng peuhmah in ah amau ka muh tak ciangin ah a laisai mawk peuhmah ci in ah hun kizang mate, la khawng kisa, chairman uk bang nih le thum om lai ung ei. Kei zong chairman va ukpih kei ci dan maw. In a tutna pan, ka tutna pan a chairman khawng ukpih ci bang. Ahi zongin tua bang bilbial sung mah panin ah Topan a hoihna teng musak in ah ama kammalte zong va pulak thei. Kei bang zong hun va ngah kha e, bing phut taka maw. In ah ka Lai Siangtho bu sungah ka thugen ding a ready sitset hi kei leng, zan nitak a Nu Mary gen dan a maw. I Lai Siangtho pen i banga ka Lai Siangtho bu sungah ka thugen ding khat a pua hi kei leng bang a chairman pan ong bing sap lian maw, ka i ciang a kahto lo phamawh maw. In tua bang dan hun bing takin zong ngah napi ung in ah Pasian ama hoihna mah maizumna ong tuaksak het lo in ah mate, ama hoihna ong pulaksak thei. Tua teng banah tua ciang cipak nin la khualzinna. In ah kan lungdam ka koh nop lai-ah ka nuntakna sungah kei pen sihna tawh ka kipelh hun tam mahmah maw, ka gen ngeisa mah bangin ah nih vei thum vei a si ding lian ah a om ngei hi napi ing in ah Topa hehpihna tawh nuntakna ngah kik zel ci ni ei. Hi in ah, tun zong mailamah mihing i hih manin ah haksatna om lo hi lo mate, haksatnate sung mah panin ah Topa hehpihna phat zo ding le a kantan zo ding ci ni ei. Topa mah a bel tinten ka hih theih nading thungetna hong phawk unla, bek tham lo in ah, siapa a dingin ah mate, zanin ah zong Sia Sui le ni lungdam kohna ka va gen khak mah bangin ah, siazi cih khawng baih het lo maw? Tua ciangin ah siate zong baih het lo ding hi, amau mun pan maw? Tua ahih manin ah, mihing lam pan bel siate hi ven, mi mai a ding hi ven, siazi hi ven, mi khempeuh in thei lo dia cih dan ziau hi lo zaw in ah, i haksatna pen hong theisiamte tung kinuam mahmah maw? In ah ka ut loh pen, ka neu pan ka ut loh pen hong kitelsak hi le pen, siazi ka ut loh pen ka gengen mah bangin ah, tua pen, sorry. Zong Topan ama hoihna tawh tuam mate hong kantansak zo, bek tham lo in ah tuni ciang dong note mai-ah, mipi mai-ah, thu um mite mai-ah, thu um lote mai-ah ahi zongin ah thugen khuan Pasian hoihnate pulak zel in ah, lungdam kohna ngah kha zel in, Pasian in maipha hong pia in ka siksikna ah ka paipaina thupha hong piak manin ah zong lungdamna pulak nuam ing. Kum 47 sungah nau nih vei sia ngei mate, nong theihpihsa mah uh nih sia in ah, Pasian in ah tanu khat hong piak, Sian Kim hong piak pen ko a dingin ah bangmah tawh kiteh thei lo, kham le ngun tawh kiteh thei lo ka thupha uh hi ci lo. Tua zong lungdamna pulak nuam lai ing. Mihing i hih manin ah tun kei pen 47 ci leng a tamzaw a bei hi ta mate. Tua hi ciangin ah tam cian nawn lo maw, a cian nawn lo, tam a cian nawn lo hun sung, ka mailam hun sungah, Topa deihna bangin kalsuan zo zaw a, zani a ka cih mah bang, zani a Sia Sui le ni lungdam kohna ka gen mah bangin ah, siapa a dingin ah, zi hoih ka hih semsem nading mate, siapa a dingin ah a nung panin ah a supporting maw, supporting ahi zo ngiat ding. Support cih tak ciangin ah i mihing muhna pan baih ziau e, ahi hang i support taktak ciang haksa mahmah e maw. In thungetna kisam, a zetna a tuah ciangin ah zong panpihna kisam, thapiakna kisam. Siapa thanem hun ciangin ah zong note nong theihpih lo tampi tak pen a nung panin ah tha i piak den kul hi. Miten pen nong muh pak bek uh hong mu thei ziau in ah, ahi hang a thuak pen kithei kha mahmah hi cih khat mate, tua kha zong pulak nuam ing. Tua hi in ah mailam hunte ah ka kalsuan zawh semsem nading uh cin hi maw, ka kuamah peuh in ah hong dinpih semsem unla, haksatnate sung mah ah zong Topa in ah hong kithuahpih a, tun i pawlpi a dingin ah biakinn khawng, i masuan a om tak ciangin ah ka lung hong gim thei zel maw. In hih dan a na lianpi kivaihawm ding ciangin ah, makai sungah, siate sungah cih khawng, pawlpi sungah cih khawng thusia hong om thei ahih man tuate khempeuh zong, a diakin ah hong thum nuam ing. A neu pen pan a lian pen in ah Pasian tungah lungdam ko in ah pumkhat in ah i dinkhop theih ding Jesu min tawh hong zawn ing. Kei aituam ahi lo hangin ah vei mahmah in zong ihmu thei lo zel ka hih manin ah biakinn vai ding zong hong kipelh loh nading ci ni maw. Hong kipelh kha zenzen hi leh siapa in nungah a gen kha, a phawk kha i om lai hiam, kisai kei ci phial zongin ah 10,000 bang pen, i banga i sayan teng a kisum ding hi mawk ahih manin ah, i neih val i lam val hi lo mate, i suk vanvan a i khenkhiatte ahih manin ah, a kuamah tekin ah zong i biakinn vai a senpi theih nadingin ah thungetna pang ni inla, siapa tungah zong Pasian in kha pilna cimna hong piaksak ngiat ding mate, Kha Siangtho makaihna ngahsak ngiat nading zong tua zong lunggulh mahmah ung cih hong pulak nuam lai ing. Kei tawh birthday a kibang khempeuh zong happy birth month ci-in ah hong wish nuam lai ing ei. Vekpi tungah lungdam ei, genkhial a om khempeuh hong maisak unla, a hoih sunsun le na san thei uh amah le Jesu min tawh lungdam takin ah kei zong na sang ing ci hong pulak nuam ing ei, lungdam. Sianu bel kum 27 hi-in ah, ei muhna bel kum 25 khawng hi pan ei maw. Topa'n cidamna khansauna thupha hong piaksak ngiat ta hen. khiat ding tam lo zaw i cia maw, kitak kha kei kha leh cia. Themcik khat a teng i pak hiu ngei le. Building fund te apna nei ni aw. Lungdam ung ei Topa, na hehpihnate ngah kha in tuhun tu laitak mah zong Topa Pasian, nangmah ompihna hangin ah Topa Pasian, na tate khatvei biakpiakna lui thei dingin na biakbuk sungah nong kaituah a thupha hong pia Pasian nangmah na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian aw, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Tuhun tu laitak mah zong Topa, pawlpi in geelna lianpite nei hi ung. Topa, tuate khempeuh zong Topa nangman na thei khin hi. Pa Pasian aw, ka biak un uh Topa Pasian, a gol zaw ahi zongin ah, a hoih zaw ahi zongin Topa, lunggulhna ka neihnate uh Topa nangmah kong ap uh hi. Pa Pasian aw, hih a dingin, building a dingin zong Topa, sum le paite mah zong kisam ahih manin tuate a dingin tu laitak mah zong nangma a dingin ah Topa, building a dingin ah Topa, ka khenkhiatnate uh Topa nangmah kong ap uh hi. Topa Pasian, bek tham loin ah Topa, kamciam Topa nei lai na tate mah zong piak zawh ngiat nadingin amaute sepna bawlna ah lawhcin daupaina thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa Pasian, a pia khinsate zong thupha hong piaksak inla, hih piakkhiatna hangin Topa Pasian, a innkuan bangkua sungah lawhcin daupaina thupha Topa a ngah ngiatna uh Topa piakkhiatna hong hisak ngiat ta in. Tuni mahmah in zong Topa, ka don ding uh building fund te Topa Pasian aw, nangman a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma minthan nading, nangma ngamzai nading ahih nading le Topa Pasian aw, nangma biakinn mah kibehlap nading, Topa kipuah nading hong hisak in. A zek nading khempeuh ah zong Topa hong zek cingsak ngiat ta in, hong muibunsak ngiat ta in Topa, mite in nangmah theih loin, muh loin nangmah phatphatna Topa inntek ahih theih nading nangman thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong phat uh hi. Topa Pasian, a piakhia mimal khat kim ciat a dingin ah, aw, khut le bante, lungsim ngaihsutnate le sepna bawlna innkuan bangkua sungah na thupha a henhen a tahtah in nong thuk kiksak ngiat ding utin Nazareth khuami Jesu min tawh building fund khempeuh nangma khut kuang muanhuai sungah apin thu hong ngen ung sang Topa le ka Pasian aw. Amen. Lian, na nuntakna hong pia. nuntakna hong pia, hong pia, hong suaktasak hi. Kha Siangtho vangliatna kei hong lenkip hi. Kei hong lenkip hi. Tu mahmah in ka kha hong lawng hi. Hong damsiangsak hi. Tua Kha Siangtho vangliatna nuntakna hong pia. Tua Kha Siangtho vangliatna kei hong lenkip, lenkip hi. Nuntakna hong pia, hong pia, hong suaktasak hi. Halleluiah. Pasian min a phat, a tate mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Eite cidam taka hong kimusak in ah, hu hong kawm lai i biak Pasian tungah lungdam hang. Leitungah kham le gun tampi sangin ah Topa'n nuntakna hong pia ahih manin manpha hi. Halleluiah. Tua hong pia Topa tungah nakpi takin ah i lungdamna khutbeng ziahziah ni. Hei, hei. Halleluiah. Halleluiah. Topa min phat ding i kiging hiam? Halleluiah. A mailamah, a mailamah Pasian phat ding pen lawp mahmahna tawh phat ding hi mawk hi ve. Amen. Khangnote zong pai ziahziah un. Topa i phatna sungah Topa phatna pen nuam i sak giat ding thupi ahi ve. Halleluiah. Amah kumpite, kumpi tote Topa phat i mawk hi ve. Late nambat 103 hong zui vo maw? Tang khatna ah, Topa ka phat ding a, Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh, ka lungsim khempeuh tawh, ama min siangtho ka phat ding hi. Ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, Topa ka phat ding a, ama migitna, ama migitna, ka mangngilh kei ding hi. Ka mangngilh kei ding hi. Amah in, amah in, ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh, hong maisak a, hong maisak a, hankhuk tung ding, hankhuk tung ding, hong suaktasak a, hong suaktasak a, itna le, itna le, hehpihna, hehpihna, hong pia hi. Tua aw Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Mawhna hong maisak i Topa hi. Halleluiah. Natna khempeuh hong damsak i Topa hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i sungah om leh suakta giat ding. Tua ahih manin ah i lungsim sungah khat veivei hazatna khawng zong hong om ding, tuate hemkhia ding. Tuate i koihkoih leh pen Topa vangliatna kimu lo ahi ve. Halleluiah. Tua hong suaktasak Kha Siangtho tungah lungdam kipak takah Pasian min i phat ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tuni-a na hun neih pen zing ciang la kik thei nawn lo. Amen. Tua ahih manin ah lungkim takah Pasian i phat khak pen leitungah mi hampha pen hi hang cih a thakin ah hong phawksak ing. Amen. Le dih ta maw? Pasian phat ziahziah ni, khut beng ziahziah ni maw? Everything that has breath, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, let everything that has breath, that has breath, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. A praise on the mountain. Ready? A praise on the shore. Praise on the mountain. A praise is the number. A praise when the shouting. 'Cause praise is the water, my head in the darkness. As long as I'm breathing, I got a reason to praise. khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Hey! Jesu sungah na khempeuh hoih. Ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngai a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna, upna nei pa, ka mailam ding gelgel. Hey! Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Hey! Hoih, zongin, khe tawh ahi zongin, a phat mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Na lunggulhna bangin Topa in hong tangtungsak ta hen. Phattak lua Topa hi. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Bang lianpa Pasian, ka lungsim sukkhia na mai nuai kong zuan. Kisam theihna suakhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Amen. Phatna lukhutte, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh nang kiang pan hi. Na hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Amen. Hauna gualzo, praise the Lord. Oh, amen. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang lo, Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut kuang hawmpih hi. Ka neih bangmah hong kei, na khut sung kong kipia hi. Amen. Topa nang sim lo, ka lunggulh ka kisap dang om nawn kei. Kei nong hehpihna sim lo. Amen. Kisak theipi ding. Amen. Phatna pahtawi, ra ba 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 ba. Praise the Lord. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Amen. Ka diktat theihna nang ngah hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Oh, ka nuntak theihna nang ngah hi. Amen. Ka thahatnate nang ngah hi. Ka hihna khempeuh nang ngah ding kong kipia. Oh, hallelujah. Hih ciang hong tunpih nang ngah hi. Amen. Ka mailam hun zong nang ngah hi. Ka khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia ka nuntak theihna. Ka nuntak theihna nang ngah, amen. Ka thahatnate nang hang hi. Ka hihna khempeuh nang ngah hi. Kong kipia hi. Hih ciang, amen. Hih ciang hong tunpih nang ngah hi. Oh, ra ba ba ba. Ka mailam hun zong nang ngah hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kipia hi. Oh, phatna, phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauna gualzawhna nang ngah hi. Amen. Thuneihna khempeuh. Praise the Lord. Ka diktat theihna nang ngah hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Ute naute, Topa phat ding lunghiang lo a a phatte Topa in thupha hong pia ta hen. Joshua in ah Piancil a lian 27 sungah haksatna tampi tak thuak hi. Ahi zongin aman phun lo pau loin Topa na zahtak hi. Amen. Tuni in ah na lungsim sungah i Topa nang sungah om khin a, Jesu na up a kipan nang pen Kha Siangtho i ompih minu mipa na hi ta hi. Tua ahih manin ah na sungah a om zahzah pen zangkhia in, Topa in hong ompih ding hi. Halleluiah. Amen. Joseph in ah a sanggamte in ah a mawh loh napi in ah zuakin, ahi zongin aman ka sanggamte mudah ing cih zong pau se lo hi. Haksatna a tuah tak ciang a lung nopna a tuah ciang a sanggamte na na it in ah, nek le dawn a om loh ciangin a huh a panpih Joseph hi. Tua lungsim nang le kei Topa in a pua ding hong deih hi. Tua ahih manin ah i nuntak theihna Topa hi a, i husan theihna zong i Topa hi. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah i hihna bangbang sungkhia kik ding a, phatna pahtawina Topa pia lai ding hi. Oh, halleluiah. Oh, phatna pahtawina nang aa hi, minthanna lianna nang aa hi, hauna gualzawhna nang aa hi, thuneihna, thuneihna khempeuh nang aa hi, ka dingtat theihna nang aa hi, na sisan ka siangthona hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Phatna pahtawina, phatna pahtawina nang aa hi, minthanna lianna nang aa hi, hauna gualzawhna nang aa hi. Amen. Thuneihna khempeuh nang aa hi, ka diktat theihna nang aa hi, na sisan ka siangthona hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Nang le kei hong it hong hehpih Topa hi. Amen. Ute naute, tu-in ah i vekpi in ah Topa tung thu ngen khawm ziahziah ding hong suak ahih man Topa tung thu ngen ding hi. Halleluiah, halleluiah, Topa tuni-in ah, oh, nangma hopihna na tate hong musak na hih man ah tua lungdam ung ei. Oh, tuni-in ah lungkham bangbang le Topa cihna a thei lo na tate nangman hong hopih giat aw Topa. Oh, pilkeng cin ah Topa, amau le amau Topa nangmah a kiniamkhiat na tate zong Jesu nangmah hangin na khempeuh a hih theih lamte nangmah in hong telsak giat ta in. Oh, ra pa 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 pa, Kha Siangtho aw, Huhpa Kha Siangtho aw, nangmah kong sam giat uh hi. Lungneu mite nong lungnopna hong piaksak giat uh. Dahna kahna tawh a om na tate Topa, a khituite nangmah hong nulsak giat ta in. Na khempeuh Topa, Jesu hong thahatsak Khazih hangin na khempeuh ka hih theih lam uh Topa nangmah in hong telsak inla Topa nangmah in, oh, upna tak tawh a nungta na tate uh hisak giat ta in. Hey, halleluiah, ba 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 ba. Oh, nangmah na hoih hi Topa. Upna lo tawh kuamah Pasian lungdamsak zo lo ahihnate na tate tungah hong kilangsak inla Topa. Oh, nangmah hihna kammalte tawh nangmah in kipkho in ah a nuntakpih dingin nangmah in mimal kei a kipan tha hong pia giat ta in. Hey, ka puk uh ciang hong phong nangmah na hi hi. Hey, ka lunglen uh ciang tha hong dim Kha Siangtho nangmah na hi hi. Ka haksat hun ciang hong huh pahpah pa nangmah na hih manin a tua lungdamna lianpi kong ko uh hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, praise the Lord, ka nuntak theihna. Oh, Topa nangmah bek mah hi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Amen. Ka thahatnate nang a hi. Ka hihna khempeuh nang a ding kong kipia hi. Hih ciang hong tun, hih ciang hong tunpih nang na hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Phatna pahtawina, phatna pahtawina nang a hi. Amen. Minthanna lianna nang a hi. Hauna gualzawhna nang a hi. Praise the Lord. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. A kampei itna tawh hong it Topa, nangmah tungah lungdam ngiat ung. Amen. Tuni-in phatna sungah Topa, cidamna om in, lungnopna om in ah, nangman nong hopih kim man na tua lungdamna lianpi kong ko uh hi. Amen. Na khempeuh, na khempeuh ngah ding a kilawm Jesu nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Phatna sungah Topa nangmah lungkham mite lungnopna hong pia in, thanem mite tha hong dim in, lungleng khuangaite tha hong pia nangmah na hih man ka nuam mahmah uh hi. Amen. Tuni-in nangmah kammal hong pulak ding nangmah na sathau nilh Siapa Jesu min tawh ka muak uh hi. Amen. Nong zawhpihsate Jesu min tawh lungdam hong ko ing, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni. Amen. Halleluiah. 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 Tuni hun pha hong pia biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho aw kong muak uh hi thum vei guai. Upna tak tawh maw, muak dih ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Khut bengna Topa pia ni ei. Shalom thum vei maw, khat, nih, thum. Shalom. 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 Halleluiah. Shalom daihna nang le na innkuan sungah a thakin hong tung ta hen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah khatvei upna tawh pulak lai ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Khut bengna tawh kipsak ni ei. I pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi, i pawlpi sungah. Topa hoih hi, i pawlpi sungah. Topa hoih hi, i pawlpi sungah. Amen. Inah, hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Thum vei ci ni maw, a lem dia. Ei, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khatvei lai. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khatvei lai. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khut bengna Topa pia ni ei. Halleluiah. Na pulak bangin a Topa'n thupha hong pia hen na kici dih vo, khat le khat khut kilen ni ei. Khai le nakpi takin ah lungdam hang in ah tuni Topa in ah hun pha hong pia in ah, mihingte geelna sangin Topa geelna thupi zaw a. Halleluiah. Topa geelna ei adingin a hoih penpen hi den ahih manin, tuni in ah Topa in ah i pawlpi ah, ei ZCC Columbus pawlpi ah, Topa bia khawm thei ding, Topa hoihnate lungngai khawm thei dingin ah, tuni hun pha hong pia bek tham loin, hun hong awn, pulpit siangtho hong awn, inntek siapa, nakpi takin ah siapa tungah zong ka lungdam hi cih tuni in ah lungdamna a hong ko masa nuam ing. Siapa zong a thakin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kiniamkhiat in ah siate innkuan pen mete Pasian it in ah, ahi bangin ah kei naupang khat nangawn zong, Pasian a itna tawh, ahi bangin ah hong welcome in ah, hun hong ot man nakpi takin ah ka lungdam. Pawlpi upate, siate, nupi makaite ahi zongin ah mimal kim Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Tena siapa cih mah bangin ah 2018 kum in ah khatvei hi takah, November kha maw, hong pha ngei in ah, en tua takah khangno hun, tua ciangin ah, nipi hun pi mah, siapa in hong awn in ah, tutung zong, 2024 kum guk khit ciang khatvei hong pai thei kik in ah, tulaitak Kawlgam ah visa ngah ding haksa mahmah zah ah, nih le thum khawng bak bek a kingah kawmkal ah Topa in kei zong visa hong pia kha in ah, tua kawmkal ah tuni ei kiangah zong, hun ka ngah man nakpi takin ah ka lungdam hi cih maw. In a diakin ah Topa tungah ka lungdamna le pawlpi makaite, siate tungah, ka lungdamna tuni in ah a thakin ah, hong pulak nuam ing. I pawlpi ngiat Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. En tua khit tak ciangin ah, kimeisetna themcik khat hong nei ning in ah, 98 kum in ah Topa in ah gupkhiatna hong pia in ah, gupkhiatna ka ngah takteh Lai Siangtho sang kah ding cih pen ka lungsim sungah hong suak den thu khat hi a, 2002 hong tun tak ciangin ah Lai Siangtho sang kah ding cih khensatna ka sungah Pasian hopihna kician taktakin ka ngah takteh, Lai Siangtho sang kah ning ei ci in ah 2002 kum in ah Kawl ah tuaksuk in ah Kawlpi ah, Lai Siangtho sang kah in ah, 2006 in ah Topa in buai neu khat hong gualzawhpih. Tua khit tak ciangin ah, ZBCM ci in ah, tuate i revival maw, ZBCM i revival kum khat, nidang dan hi level, ACCOC cih dan suak ve maw. Kum khat sung tawntung revival Kawlgam bup, India gam ah, Tonsim Lamka dong maw, kum khat sung va vak kha in ah, tua ka zawh takteh Mandalay ah, Happy Family Music Training Center ah music kum khat sin. Tua khit tak ciangin ah, tua ka man takteh, buai neu khat ka ngah khit takteh, Lashio te in ah, Tuiphum pawlpi in ah, khangno sia ding le music tum ding ci in ah, hong sam uh in ah, 2008 kum June kha ni 9 ni in ah Lashio tung in ah, tua pan kipan Pasian na full time Topa in ah hong semsak in ah, khangno lam ah, music lam ah, Topa in hong semsak in ah, tua bek tham lo in ah, 2010 ciangin Topa in innkuanpih maw, innkuanpih hong pia in ah, tua khit tak ciangin ah 2012 ciangin ah ordination, siampi za Topa in hong pia in ah, tua khit tak ciangin ah 2014 ciangin ah, 2010 panin ah 14 kikal ah, hih Dallas Theological Seminary panin ah Mangkangte hong pai in ah, Lashio ah kum li sung hong hilh in ah, tua tak ah zong buai neu khat mah hong pia leuleu in ah, tua khit tak ciangin ah 2014 panin ah, associate pastor maw, in ko Lashio pawlpite associate pastor in ah hong khanto in, 2020 panin ah, ko ZZBA ci in ah, Zangam Zomi Baptist Association ci in ah, hih Manli khangsiah khempeuh kipawlna pawlpi 20 val ah khangno secretary Topa in kicing ta kei leng hong semsak in ah, 2020 panin ah 23 tam khat hi in, 23 panin ah 26 tam nihna secretary ka sep laitak hi cih tua zong, a tomcing in ah maw, tua kimeihset nuam ing in. Tua khit tak ciang Pasian hehpihna tawh, tanu khat, tapa khat Topa in hong pia in ah, tulaitakin ah Lashio ah, Pasian na full time in ah ka sep zawh, Kawlte lakah, thu um lo mite lakah, ei mi zong om in a tamzaw bel Kawlte minam dang maw, minam kim hi in ah, tuate lakah, kha mangthang zong, mi mangthang zong maw, ei mite zong ki-um kiukiu, ki-um kiukiu in ah, tua kawmkal ah ei mite zong, a mangthangte zong, kha mangthangte zong, zong kawm in ah Pasian na ka sep zawh kum 16 Topa in hong zawhpih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah tuate zong dente damdam in ah gen to ni hang in ah, en tuni in ah, Lashio a chini themcik khat hong gen nuam ing in ah, sanggamte in, media te in ah, man tawh i gen kawm in ah hong lahsak lecin maw. In pong neh takuah, pong neh takuah cin hi na a lem leh. Na hih pen Lashu tu laitakin ah ka biakinn lam laitak uh hi na, nungkum lamin dong ziah ka siapa uh maw, Sia Langkapte hong pai hi na, pawlpi minte zong huhna zong kipia, mimal in zong i hanciam, i sep ahi, dawl thum hi na hih pen a kizo dektak in ah dawl thum hi na, a lai-ah dawl nihna, dawl thum a sang penna mun a kikhawm ding cihna maw hi na, a nuai lam pan a kizah hi na, i zaihte thaw dawl nih bek tawh kibang in ah dawl thum hi na, teng 4000 val bei khin ta Kawlgam sum in maw, in teng 1000 kim bei lai ding hi na, gal le sa hong tun tak ciang a kizom thei nawn lo in ah lawlaw sia kikhawl phot. Maban ah hong zomzom dih uh maw, khat khit khat paisak lel ni. Hih pen Mintate innkuan hi ei. Ka tapa kum 14, ka tanu kum 9, Topa hong piak innkuan hi ei. In tua khit tak ciangin ah Lashu a chini in ei Tedim gam lam khawng zong, Pidawta khawng zong pen khuahun sia, hih gal mah in ah hong susia in ah, sihna tampi tak, inn le lo tanna tampi tak tuak hi hang. Ko Lashu zong pen tul nih le, nung kha sawn suak ve maw. July kha kipan in ah, Lashu zong a chini hih Mahamei ni nong tong phuai cin mete. In ah tuate in ah MNDAA tawh, KIA tawh, a ciangin ah TNLA maw thum. Tua teng kipawl in ah Lashu hong sim in ah, kei kong pai ma deuh, kei pen July kha ni 9 ni Lashu pan hong thuatkhia in ah, ni 1 ni pan kipan a kido ngekngek pen khua sungah, nidang in ah i galmai pen, simi pen gam sung ahi ve. A hiang tuhun takteh galmai pen khua sung hi lian. Khua sungah kido pen nasia mahmah. In ah thaupi gin khawng bel kihawm thaw nawn kei maw. In ah zingsang tawh zan tawh sun tawh nasia takin kikhawm, hih dan a kikhawm zihziah kim lai pen thaupi khawng pen i gei hong kia, kiling ziahziah, Pasian aw i zak ding kim lai, leitung thu thaupi in hong lingsak ziahziah maw. Cina ding thei lo khat le khat ki-en in kinuihsan hi mai. Hihte pen biakinn pen kuamah ki-um thei nawn lo hi tak ciangin ah. Hello, hello. Biakinn taisan in ah kuamah om nawn lo takteh gutate in ah a luhna lim hi maw, hong laksak gutate in ah biakinn hong laksak in ah a sungah van teng khempeuh a deih bang vua la, an khawng ne mang, puan a deih teng la, van manpha teng la in ah biakinn pen gutate in ah hong guksak, van khempeuh maw hong laksak hi in ah, nakpi takin a khasiat huai in biakinn huang sung hihte zong maw, biakinn sung vive, biakinn van vive, pawlpi van vive hi in ah, mi pen 30, 40 bang a, a phuai a phuai a om. Ei bek i um le, ei inn hi napi in ah, ei inn ngak gige ei a pen, ei a kici thei nawn lo. Hong lut in amah hong sat ding hi ziau. Tua hi ciang a kigen thei nawn lo, tua zah dong ah sia. Tua khit tak ciangin ah khua sungah thautang, thaupi, tua ciangin ah shawtai dong, mete, te pen kiat cih tak e ziahziah. Khua sung lampi kha, innte kha, mi si ziahziah. Hih gal kha khat sung tawntung Lashu khua sungah a kidona hangin ah khua sung mi pen 300 val si zen ahi ve. A tawpnate a vui ding om nawn lo, lampi khawng a si, thautang in kha lampi khawng a si mipite. A vui ding om nawn lo, tua ci-a muatcip in ah uite ne hi zen ahi ve. Luta sa khui hi zen ta maw. A khasiat huai zia. Ko bang ka inn uh, ka inn veng lian uh a uktarai kichia lian ah, Kawlte hi in ah amau saibawl uh in ah, mi nasem 20 khawng nei in, nga khawng koih lai in ah, nga khawng koih lai in tuate amau teng taimang khin. In ah tuate a inn lian ko inn nung lian ah, thaupi in kha lian maw. A khak takteh nih si pah, thum a hing lai teng tai kek mang, sun hi ta leh zan hi ta leh amau om ngam nawn lo. Tua ci in ah a inn sungah muatcip hi ziau lel. In uicip kuamah pai zo nawn lo. A luang a pham ding om lo. Lampi ah tuk a site zong a luang a pham ding om nawn lo. Tua zah dong a, a khasiat huai i gam i lei. Keima kure ka tuah lian ahi takteh kei bang nasa deuh e maw. Tun bel damdam in ah Topa in ah thang guan kik in ah. In zanin ki-um uh thei lo. Bang hun teh i inn tungah thaupi hong kia tam, thautang hong kia tam cih hi zen, i vak suk i vak tohna ah nisim ah thau ging bekbek, thau ging bekbek. In ah a tang leng khawng bang nitak bang am ziahziah mai maw. In ah i muh ngei lo, i tuah ngei lo thute pen in kei bang, kei khangah tuak kha ka hih manin ah nakpi takin ah, ei lam pen thungetsak ding pen thupi mahmah. Ko zong cycle ka nuphalte tawh ko inn muang lo in ah a pam ah a muanhuai zaw deuh inn khat ah ka koih vua leh thautang in na na kha in ah Thaupi na khan a vek a kangtum khin maw. En dente zong suak in cin ah. En khat zong kingah nawn lo, si guk, a vek a si guk. Biakinn ah zong si nga gutate na, cycle pawlpi mite ah na guksak maw. En ah, hihte pen zi sungah zan nitak, khavei nitak khawng a galkapte na thautang vanleng tawh bom pong zanga a gikte tawh khiatna hi. Zi maw, Lashu zi. Hi na, a tuktukna bel ta-in 400 500 ahi vial zongin ah, a tung pan vutin a nuai dong a tu zo zen a, a khauh thautang. Bomtang pong zanga a gikte tawh. In tu dong mah a khuasung amau kap kikkik hi pen. Cycle ka cycle uh ka gen hi maw, si guk hi na, si khat bel cian lai hua a kang pen maw. In a mai-ah pen bel zong a kangtum phial hi ta in ah. Tua cian lai zong a mailam teng kang. Kizang thei nawn lo hi photphot ahi ve. In ah innkuanpihte long tai lo phamawh. In Taunggyi ah tai uh in ah, Taunggyi pen sunlang lam zong hi lo, pongman pai leng. Tua pen ni nih pai hi zen ahi ve. Kigim cih taka kigim hi mai. Kei bang Lashu panin ah Yangon pen ko zan khat a pai ziau. Nitak lam nai 4 pai leng, a zing ciang zingsang nai 7 le lang khawng kitung. Tua pen ni thum sitset kipai. Tutung bang kong paina maw hi, US ka paina dinga. Ni thum kipai kigim mahmah. Lampi pen mual le guam vive, hawk guam vive kitawn in ah haksa mahmah. In ah hih zahta a i gamah, i mipihte in ah, i pawlpi mite in ah, i misate na haksatna thuak hi cih pen tuni-in ah, nong muhpih ding uh leh thungetna ah mate nong phawk theih ding uh tua ka lunggulhna hi zen hi. In Lashu ah ei mi bel inn 90 kim om in ah, inn 90 hi in pawlpi 12. Ei mite maw, ei mite bel Pasian in ah pawlpi phuan lian ding a hong seh hi inteh cing. In ah, ei mite makaihna tawh pawlpi 12 pha. In ah, AG le Tuiphum vive hi in ah, inn bel inn 90 kim kipha maw. In ah Topa in ah tuate zong thupha hong pia ci ni ei, a kikhangto suak in ah. Mi khempeuh tai, gamkhing a suak hi zen ahi ve. Khuapi zah a lian khat pen kuaman Lashu la zo kenteh a cih pen gamkhing suak hi zen. A khasiat huai zia, tua ahih manin ah nausawng tawh kal ah mate, in ah hun nunung hi ci Lai Siangtho a gen pen a tangtunna taktak hi cih bang kei bang. Lawmte pa le, lu tuih, miatsi tuih maw, ku tuih, miatsi tuih, i muh taktakte a kinial thei lo thu. Tua ahih manin ah mipilte in ah hih Kawlgam ah tu laitakin ah Kawlgam mite pen, mite i 75 ya khainong, 75 ya khainong pen seidaya ngah khin hi ci ve. Tu laitakin maw Kawlgam bup ah. Tua ahih manin ah i misate in ah lungsim natna nei hi ta. Tua ahih manin ah thu um mi hi ta leng, thu um lo mi hi ta leng, mi khempeuh a kibang i thuak hi mawk in ah, haksat cih takah a haksa in ah, kei bang tu dong mah a, tawmkhat kongkhak kikhak ging khawng om leh, bang hi ta ci a kiling hi lai ve. Lau cih tak kilau hi lai. Tua zah dong a, a kilau, a kiling hi zen. Ahih manin ah, i misate, i unau, i sanggamte, Kawl lam ah te ahi zongin ah, koikoi ah te ahi zongin ah, i hopih tak ciangin ah, hopih khial kei ni, halleluiah. A itna tawh hoihtakin hopih ni, sum le paite i khak zo kei zongin ah, tha pia ding hi hang. Kisam lua hi tu laitakin maw. In khasiat huai lua mahmah hi. Tua ahih manin i tuah pen, i u i nau i sanggam teng mah hi ve. I beh i pung teng mah hi ve. Ei hi taka nuam taka Pasian phat thei, Topa tungah lungdam ko ding nambat khatna hi. Khualam ah i um, a um i nu i sanggam, i ta i naute, thu nakpi takin ah ngetsak ding hi hang. Phone set in ah tha pia ding hi hang. Tua pen tu laitak kinaksap lua mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, thu um mi hi hangin ah hih thu i tuah takteh, a na mahmah ahih manin, kilau mahmah ahih manin ah, tua ahih manin ah, thapiak ding kitangsam mahmah hi cih pen tuni-in ah, a thakin ah, Lashu a ci ni maw, sawt pian ta leh, i muh theih dingin ah, hong gen nuam ka hi hi. In ah pawlpi zong a sawt loin ah, inn lam kizuan kik thei ding a, upna tawh maw, biakinn zong lam kik ding, tua dingin ah zong, biakinn lam nadingin ah, teng tul kim bang kitangsam lai ahih manin ah, mimal in ah, nang tua zah cih bel hi ken ahi zongin ah, nu sawm uh mate, veina na ngah vua leh, pawlpi a dingin ah zong, kipia thei hi, ken hi takah, receipt maw, voucher zong hong pua ing cih tua zong, pawlpi tangin ah, hong gen nuam ing ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Topa min phatna khat hong nei ning maw. In hih pen Topa hong piak lai hi in ah, 2021 kum in ah, Covid tawh biakinn kizuan thei nawn lo in ah, mi khempeuh inn ah ki-um in, mi khempeuh in natna ngah in ah, ka vengte bang un ah, biakinn vengte bang in ah, biakinn hong pai kon, Covid lawh nuteh ci. Biakinn kipai thei lo hi ta hi ve. Biakinn i pai nop hang biakinn hong paisak nawn lo. Ahi zong ni khat ka lungsim ah om thei lo in ah, bangbang hi leh pai ning ci in ah, pai teitei in ah, biakinn sungah, pulpit tungah thu ngen in ah, khitui tampi tak tawh thu ka nget takteh Topa in ah, la khat hong pia in tua pen kiging khol in cih a Topa min phatna hi. Bang hang hiam cih leh hun nai lo ta mete. In leitung hun nai lo ta ahih manin ah bang hun ciangin ah hun nunung, rapture laktohna hong tung ding hiam cih pen kuaman thei lo hi hang. Tua ahih manin ah a kiging khol thu um mite hih theihna dingin ah Topa hong piak la ahih manin ah Topa min phatna hong nei ning ei. Khui sungah zong om khin maw, in ah Esther Cing Lek le Sia Pum Khua Thang tanu phan a luang khawm ah, a tanu in zong khui sungah a saksa hi in ah kiging khol in ci hi maw. I vekin ah i theih le sak khawm ni maw, a ngahte in ah. Hih leitung in sialam bekbek manawh ta, itna kiamin kimuhdahna khang ta. Gam khat le khat, minam khat le khat kido, gal le sa bangin kimu kithat. Lai Siangtho genkhol thute tangtung khin hi lo maw? Jesu hong pai ding nai lua zo ta. Kiging kholsa in om ni, hun hong nai zo ta. Tasa mi siangte meitung hong pi ding. Mi phiat kal sungin kikhelna lianpi om ding. A hun om lai-in Jesu zuan meng in. Lungmuanna ding khat zong om nawn kei hi leitung. Topa ni hong nai sanggam aw. Pulnatna pia mipilten zong dal zo lo, khua hunte zong hong kilamdang ta. I zak ngei loh thusia vive nisimin kiza ta, na thudon kei leh zekai nite. Kiging kholsa in om ni, hun hong nai zo ta. Tasa mi siangte meitung hong pi ding. Mi phiat kal sungin kikhelna lianpi om ding. A hun om lai-in Jesu zuan meng in. Lai Siangtho sim, thungen Topa hopih den, ama deih bang nungta kalsuan in. Gamtat kampau, nek le dawn pumpi siangtho, na lungsim le na ngaihsutnate Topa a-in a nisim hong hopihna ngai in, a vanglian khutin hong len den ding. Kiging kholsa in om ni, hun hong nai zo ta. Tasa mi siangte meitung hong pi ding. Mi phiat kal sungin kikhelna lianpi om ding. A hun om lai-in Jesu zuan meng in. A hun om lai-in Jesu zuan meng in. Jesu kiang a zuan dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hang in ah Lai Siangtho lamah themkhat i hun zong sawt khin ahih teh, Lai Siangtho lamah pai ni in ah sawtpi gen ding zong ngaihsun nawn khang in ah Topa kammal simkhawm ni maw? In media te in ah hehpihna tawh. Kha le guai simkhawm ni ei, i vekin ah khat, nih, thum. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Late nambat 119, tang 105na sawm, Marka a lian 13, a neu 31, khat, nih, thum. Van le lei a mangthang ding a, ahi zongin ka thugente mangthang ngei lo ding hi. Ka kammal mangthang ngei lo ding hi. Nakpi takin ah tuni-in ah a thupi mahmah Pasian kammal ahih manin gen ding tampi tak om e maw? Leitungah i gen ding tampi tak om e. Leitung thu ahi zongin ah, Pasian thu sung nangawn ah zong gen ding tampi tak om. Ahi zongin ah tuni-in ah i pawlpi a dingin ah Topa bang gen leng hoih tam, nang nong deihsak bang ahi tam cih Topa tungah ki-apin thu ka nget takteh ka lungsim sungah Topa in ah hong lah ahi Pasian kammalte ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Pasian kammal, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Pasian thu lo-in ah vantung hong tun zo lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kammal lo-in ah vantung hong tun zo lo ding ahih manin tuni-in ah thu um mite in a thupi pen bang hiam cih leh Pasian kammal hi mawk ahi ve. Pasian mah nambat khatna i koih ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ei thu um mite in ah i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh i vekin i simkhawm dia guai. Lam hong lak ding meivak hi. Pasian kammal in ah lam hong lak ding meivak hi. In ah hih tawh tawmkhat thala nuam hang maw? In ah a masa in ah Pasian kammal Lai Siangtho pen den a i simna bang ci ta, khuavak hi. Ahih kei leh meivak hi ci. Tua khuavak ahih kei leh meivak pen leitungah ganhing ahi zongin ah, mihingte ahi zongin ah, nuntakna nei khempeuh a dingin ah a kitangsam pen khuavak ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah meivak ahih kei leh khuavak tawh hong genteh in ah, leitung khuamialpi sungah i paina ah mate, a zing, khuazing sungah i paina ah lampi man hong lak ding, i tuk khak loh nadingin ah, i pial khak loh nadingin ah, thuman i tot theih nadingin ah, lampi i zuih theih nadingin ah, Pasian kammal Lai Siangtho pen nisimin ah i kitangsapna hi gige. Halleluiah. Lungsim kha pumpi tuni-in ah lampi man kitangsam hi hang. Mi kha nuntakna i lungsim i kha i pumpi pen lampi man hong lak thei ding pen Pasian kammal Lai Siangtho bek hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal Lai Siangtho tawh i nuntak tak ciangin, Pasian thu tawh i nuntak tak ciangin, i pial nading pan, i tuk nading pan tua kammal in ah hong domin, thuman lampi ah hong kha in ah, tangtakah Pasian deihna bangah i zuih theih nading tua kammal in ah mihing thu um mite pen lam hong lak den Pasian kammal ahih manin, tuni-in ah hih Pasian kammal tawh a nungta a kalsuan dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lai-in ah Kawlgam ah laphuak siam mahmah Kawlte khat, minthang mahmah hi, a min gen leng zong bel thei ni hangin gen kei ning in maw. In ah a minthang mahmah khat om in ah, tua pa pen tangval hi in ah, tawmkhat a kum hong tam pian takteh, zi hong nei in ah, zi khat hong neih takteh, a lawmnu pen ei sung bel pa lo maw. A lawmnu pen themkhat hang pian den hi ci ve. Nisimin a heh den hi ci. In ah lengla khawng pai leh lem mel lo dan hi tuak ahi ve. A lawmpa in zong chawh zel, tua ci kei vaw, bangbang hi leh tua ci in ci. A hilh zel, chawh zel in ah ngah tuan lo. Lawmnu pen nisim a hang den, heh den dan hi tuak ahi ve. A lawmpa zong a tawpna lamte a lungsim sungah bang, a lungkham lua ta ahih ciangah bang ngaihsun hiam cih leh, ka lawmnu pen koici leng in ah, nui thei ding hiam, maitai thei ding hiam, hong hang nawn lo ding hiam ci. A lawmpa in ngaihsunsun in ah idea hoih mahmah khat hong ngah hi ci ve. Tua idea hoih pen bang hiam cih leh, a lawmnu ihmut kalin maw, a om loh kalin ah limlang mate, mangol pipite lei hi ci ve. A inn sungah a dimin suang hi ci. A veka inn pangteng a suang zihziah, a lupna khan ah zong suang, mate, an huan buk ah zong suang maw. In ah inn sungah limlang vive suang in ah, tua leh Ni khat a lawmnu in thei lopi ah a vakna pan hong ciah takteh limlang mu kei. A kiheina khempeuh limlang vive. Tua leh lamdang sa kei. Amah pen heh mai den ahih ciangah, a limlang kiat ciangah hoih kisa lo lua maw. In, i heh laitak bel a kihoih lo mah hi e maw. Tua leh deihtak ki-et tak ciangin a hoih kisa lo lua. Innsung lu le lah limdang vive, a hehna mai vive mu. An huan buk lu le lah tua dan vive hi ta ahih ciangah. In ki-en en mai in a hoih kisa lo ahih ciang a tawpna teh nui hi ci ve. A nui leh hoih kisa kei maw. Tua leh innsung lu le lah nui, a pua pai le lah nui, mi phu chang pai le lah nui. Hi den kei, a tawpna ciangah nisimin a nui den hi ci. Hang nawn lo hi ci. A lawmte khat hong hawh in ah, ni khat. A zi kilamdang kei ahih ciang, a bangci in a zi kilamdang si e le. Hong nui kei ve a cih leh, ken idea hoih khat nei hi veng ci. Bang ahi a ci. En ve, ka innsung teng en ve, man vive hi lo maw. Man ka suan a kipan amah heh ngam nawn loin kinuih sansan hi ci ve. Cihnopna in bang hiam cih leh, tua man i cih limlang in ah i pualam nitnate hong musak in ah, tua in ah kipuahphat dingte hong kipuahphatsak hi. Pasian kammal i sim tak ciang, Pasian kammal tawh i nuntak tak ciang, sunglam nitnate hong kilangkhiasak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Lai Siangtho Pasian kammal in ah, Pasian kammal tawh nungta a, Pasian kammal tawh i kalsuan tak ciangin ah, i thanemnate kimu hi. Mi thanemna kimu lo, eima thanemna kimu hi ve. Eima hong kipuahphasak ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah mite i mawhna khawng i muh theih zel leh bel, ei i sunglam limlang kitangsam hi kha ding hi ve. Tua ahih manin ah limlang tawh i ki-et ciang i thanemna i kimuh mah bangin ah Lai Siangtho tawh i ki-et takteh, Lai Siangtho i sim takteh, eima i sunglam nitna kitel dinga, Pasian deihna bang kinungta thei dinga, halleluiah. Pasian kisun zo pan ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah i tonpih ding, i kalsuanpih dingin ah thu-um mite in ah a kisam penpen in ah nisimin Lai Siangtho tawh kalsuan ding hi a. Na thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak hi. Pasian thu, Pasian kammal pen i paina lampi ah i nungah ci lo, i mai-ah ci hi. Tuni-in ah na khempeuh sangin ah Lai Siangtho khatna koih in. Hun nunung hi ta ahih manin ah khuamialpi sungah Satan nasepna hun sungah tuni-in ah i paina ah i tuk khak loh nadingin, lam i pial khak loh nadingin ah Pasian kammal Lai Siangtho tawh a kalsuan ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna ah i kalsuanpih dingin ah, i nuntakpih dingin ah nambat khatna i vekin simkhawm ni maw? Meivak ahi Pasian kammal keng in. နှုတ်ကပတ်တော် မီးခွက်ကို ယူသွားပါ Kawl in maw? Meivak ahi Pasian kammal keng in ah tua tawh nisimin i kalsuan ding kitangsam hi. Khual i zin takteh i pai ngei lohna lam i pai tak ciangin ah, gam sungah i pai takteh, koi takah ken om a, koi takah suang om a, koi takah lampi sikkhial ding i hia cih i tel lohna munah i pai tak ciangin, lampi ah suang sui kha in i tuk loh nading, ken ah i kial loh nadingin ah bang pua hiam cih leh datmei maw? Tua ciangin ah meisah, ahih kei leh a tang thei phayawngtai cih khawng, tuate kipua hamtang ahi. Bang hang hiam cih leh i paina lampi ah dokha hong pia ding, haksatna hong pia ding khempeuh pen hih mei i vak tak ciangin ah tua in ah tua haksatna pan gualzawhna hong pia ahi ve. Hong siaungsak thei mete, hong pelsak thei ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah lampi ah haksa in ah lungkia in ah mangbangin i omna sungah Khristian nuntakna i cih pen lamtanzau a tawn den hi lo hi hang mete. Kong kicik ahih man khat veivei lam tawh i pai hun zong om ding, lam phei i pai hun zong om ding, sehnel gam i pai hun zong om ding hi. Tua munah a kitangsam penpen Pasian kammal hi a. Dena i sim ahi, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak hi ci. Tua khit tak ciang na thute gentelna in khua a vaksak a, na thu thei lote tungah thutheihna a guan hi. Late nambat 119, 130na ah. Tua ciangin ah 119, 140na ah, na thuciamnate siangtho mahmah a, nangma nasempa in deih mahmah hi. Pasian kammal tawh i nuntak pen tuni-in ah thu-um mite dingin ah ahi ding ahi a. Pasian kammal tawh i nuntak kei leh khuazing sungah gammang in ah sihna lam a zuan ding hi hang. Khatvei meigong nuta khat a piang takpi thu, ngasa bet tawh a kivak nuta khat om in, amah pen gun gei-ah teng uh hi. Gun gei-ah teng in ah a tapa nitak khuazin ta ciangin ah ngen tawh, gunkuang tawh, a gunkuang tawh ngente koih in ah, tuithukna lamah nitak sim in ah zankhua in ah, ngen tawh ngasa bengin. Zingsang tak ciangin ah a ngah teng khempeuh a nu in ah, zi a zuakin tua tawh a kivak den nu ta khat om hi. A ngeina mah bangin ah nisim in ah tua danin hi in ah, zingsang in a nu in zuak in ah tua tawh nisim in ah a nungta hi a. Ni khat a tapa in nitak a van teng guang in ah tuithukna lamah hong pai takteh lamet lohpi in ah huihpi guahpi nasia takin hong nungin. Huihpi guahpi nasia lua ahih manin ah gunpiau nangawn ah, khuapihte omna teng khempeuh, a inn khempeuh huihpi nasia takin hong mut in ah. Tua khit takteh a nu pen hong khang lo in, hong khan lawh takteh veng le pamte huhna ngen ding ci-in a tai leh, a tai nading kuamah om nawn lo. Mi khempeuh inn sungah om ta. Kuamah pusuak ngam nawn lo. Lauhuai lua ta. A tapa lah gunkuang tawh tuipi thuk pen sungah om. Gunkuang hot, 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 hot ta leh koi lam hot hiam cih thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh meipi in ah vantung teng hong tuamcip ta. Koi lam hot ding cih zong thei tuan nawn lo. A yang hot pong, hanciam kei. A nu a lungkham lua mahmah in ah, aw, ka ta bang a ci zen tam, ci-in ah a inn sung hong lut kik in ah, lalcin hong de in ah, bangbang hi leh ci-in ah inn tungah kahto, inn khum dawn ah kahto in ah, ka tapa in a muh khak leh ci-in ah, huihpi guahpi kawmkal ah a lalcin pen hong lam in ah, sawtpi tak tua bangin ah, huihpi guahpi kawmkal ah a nu in ah, hong dinpih hi ci. Vantungah mei khempeuh hong om takteh, khuazing cip ahih manin ah bangmah kimu nawn loin, a tapa in ah a gal khat ah a nu i lalcin vak cih zong tel tuan nawn loin ah, a tang kiukiau khat mu hi ci. Tua tang kiukiau muh tak ciangin ah a tapa in ah, aw, hua takah mei tang kiukiau khat om ve ci-in, tua lamah hanciam takin hong hot hi ci. Hanciam tak hong hot tak ciangin ah a tawpna ah a nu kiang a inn hong tung hi ci mawk ahi ve. Hong tun takteh tua a tapa le a nu kingawngkawi in ah sih nading panin ah suakta hi ci. Khuamialpi sungah a tapa suahtak nading bang kitangsam hiam cih leh khuavak kitangsam ahi ve. Tuni-in ah leitung khuamialpi sungah nang le kei zong suahtakna hong pia ding, nuntakna hong pia ding Pasian kammal kitangsam hi hang. Halleluiah. Tua Pasian kammal tawh i nuntak a, i kalsuan nak leh guai, Satan in hong zo ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal keng in, i paina khempeuh ah Pasian kammal tawh a kalsuan dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Nihna ah i vekin simkhawm ni maw? Lamhilh sai en in pai in. လမ်းပြမှတ်တိုင်ကိုကြည့်ပြီးသွားပါ။ Lamhilh sai en, gam khat peuh i pai tak ciangin ah, lampi ah sai om den ahi ve mate. Khuasung khawng i vak ciang sai om den ahi ve. Tutung Seattle panin ah Atlanta kong pai ding takteh, Seattle ah kong pai ma-in ah ka vanleng pen lampi panin ah, message ka et tak ciangin ah na gate kikhel hi hong ci ve. Lampi panin ah gate ka tun khit takteh khatvei ka et kei leh na gate kikhel hong ci leuleu. Nihvei kikhel. Tua ciangin ah pai in ah ka gate ka tun takteh, nailang khawng ka tut khit takteh na gate kikhel leuleu hong ci. Thumvei. Leng nai lo thumvei kikhel. Tua leh tua ka gate hong gen pen N2 hi in ah, tua N2 a pai in hong ci in. Tua N2 pen gamla pian ahi ve. Mah Seattle khuasung, vanleng khuasung zai pian ahi ciam aw. In ah a nuai tuakna tawh, a tung kahtohna tawh hi in ah. Tua N2 ka tun theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh လမ်းပြမှတ်တိုင် kisam ahi ve. Sai kisam ahi ve. Tua sai piahna mah bangin ah Malaysia bang hi leh bel a nuai khawngah leilak khawng lak kei maw. I gei khawng lak, tate i tung khawng lak in ah hong lahna bangbang i pai nak leh tua i pai nopna kitung ahi ve. Tua sang a ticiah zaw khat om lai. Tulaitak i zat mahmah GPS om ahi ve maw. GPS a zang lo kuamah om lo ding e. I pai nai lohna gamdang ahih kei leh hiah state dang khawng nangawn zong tua state tawh, tua GPS tawh i hih nak leh bel i khen nangawn leh zong kheng khin ci kileh kik hong ci lai ve maw. Ticiah lua ahi ve. GPS nangawn in ah i painopna, mihingte bawl GPS nangawn i painopna hong lak thei ahih leh, hong tun ahih leh, Pasian kammal GPS tawh pai lehang vantung dong hong tun ding Pasian kammal hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal tawh nisimin ah hong lahna bangin, hong lahna bangin ah nisimin ah a kalsuan i hih nak leh tuni-in ah vantung dong hong tun ding Pasian kammal ahih manin, tua ni-in ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Thu um mite i nuntakna a kisam penpen kha lamah i thahat ding, Pasian thu limtakah i tel ding kitangsam pen hi. Khatvei pawlpi khatah, Kawlgam ah maw, hi tak bel hi kei in ah, pawlpi khatah pastor pa khat in ah biakinn takin ah hanciam in ah, fan zong in ah, biakinn sungah, ahih kei leh a pualam ah fan zong in ah hanciam in ah, gim cih takin tawl in ah, gim in ah tawl in ah, Lai Siangtho zong sim man nawn lo, thu zong ngen man nawn lo, a hun zat ding zong kiging man nawn lo in ah, nipi sim in ah tua dan om den. A tawpna takte biakinn hoih mahmah khat hong man siang in ah, a man tak ciangin ah, Pasian naseppite khat hong pai in ah, "Sia, na biakinn hoih taktak ei, lungdam taktak hang ei. Pawlpi mite in zong phat, aw, i biakinn hoih lua, siapa makaih dan, mete, na khempeuh siam lua," ci in ah, tua Kawlgam ah biakinn ah siapa pen kiphat kei. A lawmte khat hong pai in ah, "Na sia lua, lungdam lua hang ei, hih zah a hoih biakinn nei hi hang." A phat takte tua siapa in ah bang ci hiam cih leh, "Tu laitak pen ka lungkham mahmah hi," ci. Tua siapa in ah, "Bang hang lungkham na hiam?" a cih takte, "Ka pawlpi mite pen thuman lo sipuai sem kei un, Pasian deih lote sem kei un ci a ka gen hi napi in ah, ka thu hong mang lo in, a vekvua thuman lo sipuai sem ahih ciangah thong kia mang khin hi," ci. "Ka lungkham lua hi," ci. Tua leh a lawmpa in ah, "Bang le bang le, koi le guai, sia, i ni in ah thong ah pai in ah thu va ngetsak ni," ci. Thong ah pai in ah thu a ngetsak uh khit uh takte tha pia in ah, "Tua hi leh no thong sungah om na hih takte, na zi le na tate uh, na innkuanpihte bang vaikhak nuam na hi hiam, bang hong gensak ding kei hiam?" ci in ah a dot tak ciangin ah, tua pawlpi mite in ah bang ci hiam cih leh, "Sia, ko pusuak thei lo ka hih takte, ko a dingin ah che hong thusak in ci-in ka nan pia hi," ci ve. Tua hehte siapa heh lua. "Mino kan su lo, thaung cia la kan san chin ti da la," ci hi ci ve. In ah, cihnopna ah tuni in ah bang hiam cih leh, thu um mite in ah a kitangsam pen bang hiam cih leh, kha lam thahatna hi. I kha lamah i kip ding pen nakpi takin a thupi pen hi. Biakinn thupi lua, mete, i inn i lote thupi lua. Ahi hangin tua sangin a thupi zaw. Tuni a i biakinn pen thupi lo e ci hi lo ka hi aw. Hi dek lo tua maw. A masa tuni i kha lamah haksatna i tuah tak ciangin, gentheihna i tuah tak ciangin, mete, hong nawkzosak ding Pasian kammal tawh i kalsuan ding thupi hi. Halleluiah. Ko zong biakinn lam hi ung. That thum bang hi. Zo nai lo hi. Hanciam mahmah hi. Ahi hang tua sang a thupi zaw, mimal kim, thu um mi kim i nuntakna, i kha lam i thahat ding thupi zaw. Pasian in a tua deih masa zaw hi. Halleluiah. Tua dingin a Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Pawlkhatte in ah, Lai Siangtho koi pan sim ding sia? Koi pan kipan ding Lai Siangtho sim ding hi leh? Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho i sim ah a khiatna i tel lohpi. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho i sim hun ding om lopi, mi khon om den ahi ve, tuate pawl gen leng maw. Mete, Lai Siangtho koi pan sim ding? Piancil khawng bel zaknop khol lo mah ahi ve. Mete, tangthu hi in ah zaknop khol lo. Ahi hang tuni in ah tha kong piak nop in ah, i thangahna mun pan sim masa ding hi hang, mete. Late ahi leh Late sung pan pan ding, Damatit sung pan ahi zongin ah, hih Thuciam Thak sung pan ahi zongin ah pan ding. In ah i sim a banbanin sim in a tawpna takte i sim nai loh teng sim kik ding. Tua khit takte a khiatna i tel lohpi kici ve pawlkhatte. Lai Siangtho pen a khiatna i khit 19 man tel zo lo ding hi. Lai Siangtho pen a khiatna i sim khempeuh a khiatna kitel zo lo. Ahi hang Kha Siangtho huhna i nget ding kitangsam hi. Topa, na kammal sim ning. Tam sim taleng, tawm sim taleng, na kammal ka sim zahzah Topa hong telsak in ci a Kha Siangtho i sam ding kitangsam hi. Lai Siangtho sim hun ding om lopi sia. Phone et ding, phone et ding bel hun om maw? Phone en man bilbel. Lai Siangtho i sim ding pen tuni in ah i lup ciang ahi zongin ah, i thawh ciang ahi zongin ah, hun khat lai in ah Lai Siangtho Pasian kammal pen i sim tawntung ding pen tuni in ah kitangsam hi. Tuni in ah Topa hong piak la a tawpna, a tangthumna, Lai Siangtho sim thu ngen Topa hopih den. Ama deih bang nungta kalsuan in. Mete, gamtat kampau, nek le don pumpi siangtho. I lungsim le i ngaihsutnate amah abin nisimin ah hong hopihna ngah in, a vanglian khut in hong len den ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna ah Lai Siangtho simin Topa hopih den ding hi hang. Topa tawh kizom den ding hi hang. Tua dingin ah Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. A 16 veina USA kumpi Abraham Lincoln in ah bang gen ngei hiam cih leh, Lai Siangtho pen mihingte dingin ah Pasian hong piak a manpha penpen letsong hi ci. Lai Siangtho pen a manpha pen letsong Pasian hong piak hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tawh a kalsuan dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. A thumna i vekin ah simkhawm ni maw? Lai Siangtho gen bangin um in. Lai Siangtho pen i khuak tawh ngaihsunsun dingin hi zo takpi ding hiam? Hi thei takpi ding hiam ci-a khat veivei pen mihingte in kingaihsunsun kha hi. Lai Siangtho in a cih nak le Lai Siangtho gen bangah a umsuk dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mi khat in ah Dr. Billy Graham kiangah Lai Siangtho sungah ngapi in Jonah valh a cih pen a hi thei takpi ding hiam sia ci. Dr. Billy Graham in ah bang ci? Lai Siangtho in Jonah in ngapi valh hi a cih nak le ka umsuk pah ding hi ci. Tuni-in ah Lai Siangtho in a cih nak le zaza um ni. Halleluiah. Maw, ngaihsunsun lo ding e. Lai Siangtho cih bang i up pen tua pen thupha hi e. Pawlkhatte in ah amau theology ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah amau i ngaihsut theology pen Lai Siangtho tawh kituak hiam cin taih ei ve. Tuni-in ah Pasian gen, Pasian kammal, Lai Siangtho theology bangin ah i nuntak kalsuan theih ding pen Pasian deihna ahih manin ah tuni-in ah a thakin ah tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kum zalom 17 hun lai-in ah Sen mipilte in ah, Sen kumpite in ah bang gen hiam cih leh, hih Lai Siangtho cih pen mikangte i gamkekna galhiam khat hi-in ah, hih pen thuman lo hi ci-in ah Lai Siangtho i khelhna a kan dingin ah Sen gam sungah mipil 10 teelkhia hi ci ve. Tua a teelkhiat tengin ah Lai Siangtho khelhna kan, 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 kan in ah a tawpna ah Lai Siangtho thuman ahihna pen ciat nga mu hi ci ve. Tua a muhkhiat tengin ah bang hiam cih leh, mihing pen, mihing pumpi sungah dat nam sagihte kibang ahih manin, Pasian in ah leivui pan mihing bawl hi cih Piancil a lian 2 a neu 7na pen man hi ci-in ah khatna tipi uh ahi ve. Nihna ah pasalte i veilam nak uh pen, a gukna pen a lang bek om hi. Tua ahih manin ah Piancil ah 1:22na sungah pasal panin ah numei bawl hi a cih pen man hi ci-in mipilte in a ti a matpih uh ahi ve. Thumna ah saipi le humpite pen gol mahmah napi-in Pasian in ah ukna aana za pia hi cih pen Lai Siangtho sungah mu ahih manin ah Piancil a lian 1:28na ah hih pen Pasian in ah mihingte pen ukna aana pia hi cih pen mukhia uh ahi ve. A lina ah mihingte i sisan nam li om a, A, B, AB, O cih mete. In ah nam li om ahih manin ah tuicin tun lai-in ah Noah te innkuan a pa le a tapa thumte in pasal li ahih manin ah Lai Siangtho i cih pen man hi ci-in ah mukhia uh hi ci. Tua khit tak ciangin ah kum simin ah leitungah misi tam cih takin tam a, tua a si sangin ah a suak tamzaw ahih manin Pasian in ah Lai Siangtho sungah Adam le Eva tungah bang ci ta, note pung unla tampi tak pha un a cih pen man hi ci-in ah tua pen a ti a matpih uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih a muhkhiat Sen mipilte 10 in ah a muhkhiat thu teng pen kumpipa tungah a sinkhansa a ten leh Sen kumpipa in a vekin a sihdan pia hi ci mawk ahi. Lai Siangtho khialhna i zon leh a manna mu zaw ding hi hang. Halleluiah. Mihingte khat le khat kikhawlkhawl leng i thanemna kimu in ah a ki-it kim lai zong kiho thei hi ve. Ahi hang Lai Siangtho simsimin Pasian tawh kikhawlkhawl leng Pasian itna tel semsem hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Lai Siangtho tawh a kalsuan nuntakna i hih theih nadingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Dr. C.S. Lewis a kici pa khat in ah, mipil khat in ah, laibu dangte in ah pilna khangsak a Lai Siangtho ahih leh nuntakna khel hi ci. Tuni-in ah nang le kei nuntakna zong zu le sa sung pan, lawki nuntakna sung pan ahi zongin ah siatna vive pan hong khel pen hih Pasian kammal mah hi. Halleluiah. Kimawk khel thei lo mihingte maw? Thu um lo mite khawng gupna thu i gen hang Pasian khel kei le baih vel lo. Bang hang? A si a sa sung amau upna omsa hi ven. Sanggam Laipiante bang gupkhiatna gen ve vua, amau hong vei zaw lai ven. Mete. Amau ei pen amau lamah lut ding deih zaw lai. Bang hang? Amau zong a neu tung pan a si a sa sungah amau upna om khin hi ven. Nang zong i nu le i pa i pute zong lawki sungah zu le sa tawh a si a sa sungah dawi biakna om sa hi ven. Lai Siangtho Pasian kammal in hong khel kei peuhmah le bel guai, ei teng hi tak i tun nang thu om lo hi ve. Hi takah i kituahkhakna zong Lai Siangtho hang hi ei. Pasian kammal hang hi ei. Tua ahih manin i gengen ding thu in ah Pasian kammal Lai Siangtho, Pasian hong itna thu, lungdamna thu mah i gengen ding na hi mawk ahi ve. Tua in ah USA ciang dong hong lamto hi ven. Nidang in ah la Sia Pum Khat a phuahna, zu le va bang gammual ah vakvai um a, itna in hong zongkhia hi ci. Pasian itna in hong zongkhia, nang le kei USA leitang a kimukhawm kha hi ve. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Na hoihna hang hi kei e guai. Kei hoihna hang zong hi kei. I pilna hang zong hi tuan kei. Pasian hehpihna hang vilvel ahih manin, tuni-in ah i kephatsak nang zong om tuan kei, i kilatsak nang zong om tuan kei. I vekin ah Pasian itna sungah pumkhat hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal Lai Siangtho tawh gen bangin ah a om dingin Topan thupha. Lina, US gam le Lai Siangtho. Hih pen hih lai ka simna khat ah ka sim khak hi-in ah, hih ka genna tungtawn in ah thupi ka sak mahmah. Hong gen sawn nuam ing in ah. In khatvei lai in ah Brazil te i president pa in ah a lenglapa US ulianpa kiangah, US gam sungah leisung sumpiang lah om lo a, bang hangin ah hih zahta in hau thei nei uam ci-in dong hi ci ve. Tua US mipilpa in ah bangci gen hiam cih leh, no Brazil gam pen khamzongte i satna gam hi a, ko US gam pen Pasian zongte i satna gam hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian i zon nak leh hauhna in hong zui na hi gige. Hauhna i cih, minthanna i cih, pilna i cih, na khempeuh, tuate pen Pasian nungah a om na hi tawntung. Tua na khempeuhte hong pia thuah ding hi cih Mate lian 6-na sungah gen. Pasian i zon masakna le tuate a nungah hong zui ding na hi zaw hi ve. Ahi hang mihingte in tua a nungah nate kizong in, Kawlte pau kawm pak leng, nih ma na niah ma a. Sun tawh zan tawh khawl lo mete. Nih ma na niah ma a. Zon cih takah zong in a tawpna in mu lo in sih lawh hi lai. Tuni-in ah hih Pasian kammal USA te in ah nasia takin ah Pasian kammal tawh kiphut gam ahih manin Topa in ah thupha hong pia hi mawk ahi ve. Tua Pasian piak gam sungah a teng khatte thupha ngah mite hi hang. Halleluiah. USA te i hih i constitution ahi Simin Upadi a bawlkhia Benjamin Franklin a kici, 1708 panin ah 1790 kikal a ama makaihna tawh Lai Siangtho bulphuh a hih Simin Upadi a bawl hi-in ah, mi 50 in ah a bawlna lak uah hih amau i ukzia a ki meeting ah a kibawlbawl takte, ahi takte kithutuak lo in ah, a deihdan uh kituak lo in kam kinialna lianpi hong piang in ah, tua khit takte guai khawl phot ni ei, tawmvei khawl phot ni ci-in ah khawl in ah antang in ah thu ngen phot in, Pasian lamlahna a ngah khit uh tak ciangin ah hih Simin Upadi hong bawl kik uh a, a man uh tak ciangin ah September kha 17, 1787 in ah tangmi mi 55 sung panin ah 39 te in ah kipsakna sign thu in ah tun a zat zawh pen kum 230 val khin ta hi. Kikhel themthum ci om lo hi ve mete. Tu dong mah tua Simin Upadi pen tu dong mah kizang lai hi ve. Tua ciangin ah tua pen Lai Siangtho tawh a ki, bang ai a, tuak a Simin Upadi a bawl uh hi. Tuate USA te i thupi ka sakna a sum tung uah en ve ua guai. I Kawlgam khawng i sumte en ve ua, saipi lim khawng peuh tuang ai ve mete. Ui lim peuh ai na, kau lim peuh ai na, ai lo la tuamtuam tuang ai ve. Namdangte i a sum tung en lecin uh, ei Kawlgam bang sai khawng tuang e. A hiang USA te i sum tungah bang ci, "In God we trust." Eite in Pasian i muang hi ci mawk ai ve. Sum tung nangawn ah Pasian khatna koih gam hi hang. Tua ahih manin Pasian in thupha hong piak loh theih lo hi mawk ai ve. Halleluiah. Na thei uh tam, USA gam bup hong suaktasak pen Pasian kammal ahihna hong gen ning. Thumvei vilvel USA gam bup hong suaktasak Pasian kammal om. 1930 kim in ah USA gamah sipuai piat maw, sipuai kisia in mi khempeuh lungkia in amau le amau kithat, suicide tampi tak a om takte, mite lungkia in ah a om laitakin Kumpipa in ah bang hih hiam cih leh, Late number 91, tang 1 panin tang 16 om in ah, tua pen a vekin ah pong nei in ah, gam sungah hawmin thulu guanin a nai meh dai lua ci in ah, tua tawh gam sung khempeuh ah hawm in ah, a hawm takteh mipite in hih Late number 91 hong sim takteh, mipite in tha ngah kik in ah, upna le lametna thaklawpna khat tua Pasian kammal in pia a, USA te sipuai sem kik in, a hong min in ah gualzo in ah, mi tampi tak gam dangte sangin ah a hau zaw gam suak hi mawk ahi ve. A nih veina, galpi nihna lai in ah Japan te in ah Paleseihkan mete, Paleseihkan a upmawh loh laitakin ah nipi ni in ah hong kap takteh, tembaw kisia, vanleng teng kisia cip, galkap mi tampi tak si, mi khempeuh linglawng in ah, aw, a hun zui a kisi thei hi ve ci in ah, mi khempeuh lungkia in ah a om laitakin, galkapte nangawn zong bu a cih nading thei nawn lo om takteh, kumpipa in ah bang hong hih hiam cih leh, hih Late number 91 mah nasia takin ah gam sungah hong hawm kik a, pong nei in ah hong hawm kik tak ciangin ah, mite in sim in ah bang hong ngah hiam cih leh, upna le hangsanna hong ngah kik mawk ahi ve. Halleluiah. Hong ngah kik in ah tua tawh gal hong sim kik takteh, Japan, Hiroshima bung, mate, nasia takin ah bom hong khiat tak ciangin ah Japan te in gal lel kik hi. A nih veina nalan hong thusak, hong gualzosak pen Pasian kammal mah ahi ve. A thum veina USA gam tha hong dim kik khat bang hiam cih leh, 2001 kum in ah, hih pen kei zong lapkhai ing in ah, New York ah a muani nawngtaih 110 a sang mate, tuate gel galkapte in, ilo, mi gilote in vanleng tawh hong taih takteh, New York khuapi sungah mi khempeuh hi ta leh, USA gam bup ah mi khempeuh lungsim linglawng in patau in ah, dah in kap in khitui luang in ah, thanem in ah mi tampi tak om hi. Bang hang? Hih pen i gam i angtanpih hi mawk ahi ve. Sipuai nasia mahmah mawk ahi ve. Mipil tampi tak si hi. Doctor zong tampi tak si, mipil tampi tak a sih takteh, gam sungah mite thanem in ah, khakun in ah, a diakin ah US New York ah tengte i a dahna kahna khempeuh kumpipa Tamara Bush in ah a muh tak ciangin, Late number 91 mah pong neih kik le lo in ah gam bup ah khat vei hong hawm kik a, tua hong hawm tak ciangin ah mite in ah, gam mite in hong sim leuleu in ah, hih tungtawn panin a thum veina Pasian a kammal tawh i gam hong honkhia na hi hi. Halleluiah. Tuni in ah na thanemna, na damlohna, na haksatna, mite hong huh zawh loh, mite hong telhpih loh panin ah, haksatna panin gualzawhna hong pia ding Pasian kammal bek hi. Hih Late number 91 pen tang 1 pan a tawp dong en lehang Pasian kamciam kadidaw tampi tak om ahi ve. A tang sim phial a om hi. Tua ahih manin tuni in i nuntakna ah, uai, thu-um mite, Pasian kammal bek in ah hong suaktasak thei. Lai Siangtho bek in ah hong gualzosak thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin nang a dingin a kisam pen nisim bang na hi na sa guai? Na zi na ta maw? I pawlpi maw? Ahih kei leh i u i nau maw? I nasepna maw? Thupi lua, thupi lua hi, tuate zong. Ahi zongin ah Pasian nambat khat a koih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawpna i gen nop in ah bang hiam cih leh, i pil nop leh Lai Siangtho sim ni. Hih zong pen thupi ka sak mahmah, ka sim khak thu khat panin ah, themkhat la in ah, Topa hong hopihna tungtawn in ah, tha la khawm ding in ah lunggulh hang. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho pen Late number 19 tang 7na bang ci ta, Lai Siangtho in ah mipil lote pilsak hi ci ve maw? Tua ahih manin ah pilna bulpi koi a om hiam cih leh Lai Siangtho sungah om ahi ve. Paunak sungah zong Pasian in ah bang ci ta, leitung pen pilna tawh bawl hi ci ve. Pasian a hih khempeuh pen pilna vive hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih pilna bupi pen khat veivei pen en kithusim lo in ah kisim lo kha zel e. Kha lamah pil nop leh, leitung lamah i pil nop leh pen Lai Siangtho tawh i kalsuan ding pen nakpi takin a thupi hi. Doctor Gordon Warham a kici pa in ah, Lai Siangtho sim lecin na pil ding hi, um lecin khamuanna na ngah ding a, zui lecin na nuntakna siangtho ding hi. Tuni in ah Lai Siangtho simin umin i zuih ding pen Pasian deihna ahih manin ah tuni in ah a thakin ah tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah, ei hi takah USA gamah Maryland ah Baltimore khua ah Curtis Engineering Company chairman ahi Mister Harold Hill a kici pa le, aksi lamah a siam mahmah a minthang astronomer mah maw, te in ah, a beisa hun inah ni khat nai 24 pen bangci hiam cih leh, nai 24 pen mangthang hi cih pen mukhia uh hi ci ve. Lai ka simna khat ah maw. Tua khit tak ciangin ah hih Maryland mah ah state ah Green Belt ci-in ah mipilte in ah, in zong a beisa hun in ah thupiang ngeite computer tawh a et tak ciangin ah mun khat ah meisan hong kilak in ah computer khawl ziau hi ci ve. Tua leh limtakin a et phat uh tak ciangin ah a beisa hun in ah ni khat mang hi cih pen amau zong mukhia leuleu hi ci ve. Mipilte in maw. Tua a muhkhiat uh pen kan dingin ah hong kithawi takteh, computer tawh kan dingin ah hong kithawi takteh, tua amau mipilte sungah khat pa pen thu um mi hi a. Tua pa in ah bang gen hiam cih leh, ka Sunday school kah lai-in ka neu lai-in ah Joshua in ah gal a sim laitakin ah ni sawtpi khawl hi cih pen sin ngei ing ci-in ah gen hi ci. Tua pen Lai Siangtho tawh computer tawh thuah in ah a nihna a hih tak ciangin ah, computer tawh a zon tak ciangin ah Joshua a lian 10 a neu 12 pan 13 sungah mu hi ci. Mipilte tel zawh loh pilna pen Lai Siangtho sungah om hi. Halleluiah. In ah nai tua pen Joshua ni a khawlsak pen bangtan hiam cih leh nai 23 le minute 20 hi ci. Ni khat pha dektak maw. Joshua in gal a do lai-in ah ni aw na khawl in ci a, ni pen ding cip hi ci ve maw. Kha pen khawl hi ci ve. In Joshua a lian 10 a neu 12 pan 13na sungah. Tua a kisam lai minute 40te a zon beuh tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Hezekiah kumpipa tungtawn mu in ah, Kumpite nihna a lian 20 a neu 9 panin ah 11na sungah mu in ah, Hezekiah kumpipa a cinat laitakin ah ni kal 10 nungkik hi ci-in mu uh hi ci. Tua ni kal 10 a nungkik pen degree 20 hi a, tua degree 20 pen a nai in a tuat takteh minute 40 hi ci-in mukhia uh hi ci. Nai 23 le minute 20 pen, minute 40 kisam lai ahih manin ah, tua minute 40 a kisam pen Hezekiah kumpipa a cinna lai a nungkin, kal 10 a nungkin pen minute 40 hi ci-in mukhia uh hi ci. Tuni-in ah pilna koi tak a om hiam tak guai, Lai Siangtho sungah om hi. Pasian thubu sungah om hi. Kha lamah hong makaih ding, taksa lamah hong makaih ding, Pasian kammal tawh kalsuan ding hi hang. I gengen dingin Pasian thu hi ta hen. Halleluiah. Leitung thute zong thupi mah hi. Ahi zongin ah hun nunungah a sawt nawn lo het lo ding hunte sungah i gen ding Pasian kammal mah gengen ding hi hang. Pasian thu mah gengen ding hi hang. Lungdamna thu mah gengen ding hi hang. Tua pen a thupi pen ah i neih ding thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei thu um mi khempeuhte in ah lam hong lak meivak ahi Lai Siangtho Pasian kammal tawh kalsuan lehang, i nuntakna haksatna tampi tak i tuah hangin, gentheihna tampi tak i tuah hangin, tua Pasian kammal in ah nang le kei hong suaktasak ding a, na thanemna, na khuangaihna, pangpa na kisakna, na haksatna khempeuh hih Pasian kammal in ah tha hong pia in gualzawhna hong pia ding a, tua ciang bek hi lo in ah, leitung ciang bek hi lo in ah, i kha van dongah lampi man hong lak ding Pasian kammal meivak tuni-in ah i paina peuh ah keng ni. Pasian thu tawh nungta ni. Tua dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hang in ah worship-te hong kahto un la. Den in ah i ki-apna i sak mete worship-te. Den ah i ki-apna i sak pen bang hi ta. Bang he. Nisim nun, naisim in ka kalsuanna maw, na awm ah za nuam ing cih. Huai, i hun sawt ta leh Topa dingin ah i hun tuni pen kila kik thei lo hi mete. Tua ahih manin ah minute 1 minute 2 sung Topa mai-ah Topa min phatna nei in ah, tua khit tak ciangin ah nang le nang ki-ap in, i nuntakna Topa, hih na kammal teng ka nuntakna ah ka nuntakpih theih nadingin ci-in ah, ngaihsun kik in ah Topa mai-ah ki-ap in ah, a thak in ah i nuntakna Topa kiangah ki-ap ding hi hang. Thu ngen in ah a tawpna ah, siapa in hong khup in thupha piakna tawh tuni hunte zosak ding hi hang. Nisim mun simin ka kalsuanna na awm ah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihnelna na awm ah za nuam. galmang in nong ompih ciang ka lungnuam ka kha. Amen. Cidam thei loin ka lungmang ciang na aw za kik nuam ing. Zan ciang galmang in ka lungngai ciang ka kha muang ka kha muang. Cidam thei loin ka lungngai ciang na aw za kik nuam ing. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na aw kumte zaza nuam ing. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna uh hi. Nisim hunsim in ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Nisim hunsim in ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Hong ompih aw, amen. Hong ompih aw, amen. Kha Siangtho, nangmah hopihna tuni thei mah zasak in, keimah a lungdamna. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna uh hi. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na aw kumte zaza nuam ing. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna. Topa mai-ah i vekin ah, tuni-in ah Topa nangmah tawh kalsuan nuam ing, na kammal tawh kalsuan nuam ing, nong ompihna ngai ing ci-in khatvei i vekin ah Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. I lungsim khempeuh sungkhia Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho Topa, tuni-in ah nangmah tawh ka kalsuan khak lohna, na thu tawh ka nuntak khak lohna, nangmah kammal, nangmah kong nusiat khaknate tuni-in ah hong maisak in. A thakin tuni pan mimal Topa nangmah deihna bang ka nuntak theih nading, aw kei a kipan mimal kim Topa thakin thupha hong pia in. Kha Siangtho Topa nangmah hopihna aw nemte a thakin Topa nangmah hong zasak in. Aw Kha Siangtho aw Topa. Halleluiah, amen. Kha Siangtho Topa nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho Topa nangmah kong liansak uh hi. A lamdang Topa nangmah ompihna, aw ka sungah hong siansuah in. A hoih lo khempeuh Topa nangmah hong siansuah in, na kammal tawh Topa nisimin a kalsuan nuntakna ka hih theih nading Topa nangmah thupha hong pia in. Pa aw, ka genkhial lamte nangmah hong maisak in aw. Halleluiah, amen. Amen. Kha Siangtho aw, nangmah hong sam ing. Tuni-in a thakin Topa nangmah keima nuntak puahpha in. Kha Siangtho ompihna thakin Topa nangmah hong ngahsak in. Halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Topa nangmah ompihna thuphate kicingsak in. Topa, nong hopihna awte a hun zui-in ah Topa hong zasak zelzel na man ka lung uh dam hi. Na kammal Kha Siangtho humop Lai Siangtho tungtawnin ah nong hopihna awte nong zasak zelzel man ka lung uh dam hi. A hun zui-in ah na mizat nangmah nasemte tungtawnin ah Topa, nong hopihna awte nong zasak zelzel man ka lung uh dam hi. Nang tawh holimna, nang tawh kikholhkhopna, aw Pa Pasian, nangmah nong ompihnate tungtawn zong nong hopihna awte nong zaksak zelzel man ka lung uh dam hi. Minthanna vanlam ukzawhna khempeuh na ngah ta hen. Tuni in na nasempa Sia Khai tungtawnin ah Topa, nangmah nong hopihna awte thakin hong zasak kik na man ka lung uh dam hi. Na gam le na minam a dingin ah Topa, aw Sia Khai le a innkuanpihte Topa, nangmah thuk zaw zai zaw na zatsak semsem ta in. Aw Pa Pasian, nangmah ompihna ngahsak den ta in. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Minthanna vanlam ukzawhna khempeuh na ngah tawntung ta hen. I Pa Pasian ngimna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.